ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਹਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਭਗਤੀ ਉਪਾਇਆ, ਪੈਜ ਰੱਖਦਾ ਆਇਆ ਰਾਮ ਰਾਜੇ, ਹਰਨਾਖ ਦੁਸ਼ਟ ਹਰ ਮਾਰਿਆ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਤਰਾਇਆ ਅਹੰਕਾਰੀਆਂ, ਨਿੰਦਕਾਂ ਪਿੱਠ ਦੇ ਨਾਮ ਦਿਓ ਮੁਖ ਲਾਇਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਐਸਾ ਹਰ ਸੇਵਿਆ, ਅੰਤ ਲੈ ਛਡਾਇਆ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਦੁਖ ਦਾਰੂ ਸੁਖ ਰੋਗ ਭਇਆ, ਜਾਂ ਸੁਖ ਤਾਮ ਨਾ ਹੋਈ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਨਾਹੀ, ਜਾਹੋਂ ਕਰੀ ਨਾ ਹੋਈ। ਬਲਹਾਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਸਿਆ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਜਾਈ। ਲਖਿਆ ਰਹਾਉ ਜਾਤ ਮਹਿ ਜੋਤ, ਜੋਤ ਮਹਿ ਜਾਤਾ। ਅਕਲ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਰਹਿਆ। ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਿਫਤ ਸਵਾਲਿਓ, ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਸੋ ਪਾਰ ਪਿਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੀਆਂ ਬਾਤਾਂ, ਜੋ ਕਿਛ ਕਰਨਾ ਸੋ ਕਰ ਰਹਿਆ। ਸੋ ਦਰ ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਦਰ ਤੇਰਾ ਕਿਹਾ ਸੋ ਕਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬੈ ਸਰਬ ਸਮਾਲੇ। ਵਾਜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾਂ, ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਵਾਵਨਹਾਰੇ। ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਉ ਕਹੀ ਹੈ, ਕੇਤੇ ਤੇਰੇ ਗਾਵਨ ਹਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬੈਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਚਿਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਨ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਈਸ਼ਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਹਣ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਸੁਵਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਅੰਦਰ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਪੰਡਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨਮੋਹਨ, ਸੁਰਗ ਮਛ ਪਏ ਆਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਰਤਨ ਉਪਾਏ, ਤੇਰੇ 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ, ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ। ਗਾਵਨ ਤੁਧਨੋ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤੇਰੇ ਧਾਰੇ। ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ। ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵਨ, ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨ ਆਵਨ। ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ। ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ। ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ। ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਂਤੀ ਕਰ ਕਰ, ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨ ਉਪਾਈ। ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜੋ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ। ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਈ। ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਹਾਂ ਪਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰਜਾਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਏ, ਕੇਵਡ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸੁਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ, ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਕੋਇ ਨ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ, ਕੇਵਡ ਚੀਰਾ ਰਹਾਉ। ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰਹਾਈ, ਕਹਿਣ ਨ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆਂ, ਸਿੱਧਾਂ ਪੁਰਖਾਂ ਕੀਆਂ ਵਡਿਆਈਆਂ। ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਿੱਧੀ ਕਿਨੈ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕੁਰ ਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਸਿਫਤੀ ਭਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇਹ ਤਿਸੈ ਕਿਆ ਚਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਨਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਖਾਂ ਜੀਵਾਂ ਵਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਉ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ, ਹੁਤ ਭੂਖੈ ਖਾਏ ਚਲੀਐ ਦੂਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਵਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਨਾਇ ਰਹਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ, ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਵੱਡਾ ਨ ਹੋਵੈ ਘਾਟ ਨ ਜਾਏ। ਨਾ ਉਹ ਮਰੈ ਨ ਹੋਵੈ ਸੋਗ, ਦੇਂਦਾ ਰਹੈ ਨ ਚੂਕੈ ਭੋਗ। ਗੁਣ ਇਹੋ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਇ, ਨਾ ਕੋ ਹੋਆ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੇ ਵਡਿਆਪ ਤੇਵਡ ਤੇਰੀ ਦਾਤ, ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰਕੈ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰਹਿ ਤੇ ਕਮਜਾਤ, ਨਾਨਕ ਨਾਵੈ ਬਾਇਸਨਾਥ। ਰਾਗ ਗੂਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਹਰ ਕੇ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਤਿਪੁਰਖਾ, ਬਿਨੋ ਕਰੋ ਗੁਰ ਪਾਸ। ਹਮ ਕੀਰੇ ਕਿਰਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣਾਈ,
ਕਰ ਦਇਆ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਮੇਰੇ ਮੀਤ ਗੁਰਦੇਵ ਮੋਕੋ RAM ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਣ ਸਖਾਈ। ਹਰ ਕੀਰਤ ਹਮਰੀ ਰਹਿ ਰਾਸ ਰਹਾਉ। ਹਰ ਜਨ ਕੇ ਵਡ ਭਾਗ ਵਡੇਰੇ। ਜਿਨ ਹਰ ਹਰ ਸਰਦਾ ਹਰ ਪਿਆਸ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤ੍ਰਿਪਤਾ ਸਹਿ। ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਗੁਣ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ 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 ਰਸ ਨਾਮ ਨ ਪਾਇਆ। ਤੇ ਭਾਗਹੀਣ ਜਮ ਪਾਸ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਤਿਰਗ ਜੀਵੇ ਤਿਰਗ ਜੀਵਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗਤ ਪਾਈ। ਤਿਨ ਧੁਰ ਮਸਤਕ ਲਿਖਿਆ ਲਿਖਾਸ। ਧਨ ਧਨ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜਿਤ ਰਸ ਪਾਇਆ। ਮਿਲ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਪ੍ਰਗਾਸ। ਰਾਗ ਗੂਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਕਾਹੇ ਰੇ ਮਨ ਚਿਤ ਵਹਿ ਉਦਮ। ਜਾਂ ਆਹਰ ਹਰ ਜੀਉ ਪਰਿਆ। ਸੈਲ ਪੱਥਰ ਮਹਿ ਜੰਤ ਉਪਾਏ। ਤਾਂ ਕਾਰਜ ਕੀ ਆਗੈ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਧੋ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤਰਿਆ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ। ਸੂਕੇ ਕਾਸ਼ਟ ਹਰਿਆ ਰਹਾਉ। ਜਨਨ ਪਿਤਾ ਲੋਕ ਸੁਤ ਬੰਤਾ। ਕੋਇ ਨ ਖਿਸਕੀ ਧਰਿਆ। ਸਿਰ ਸਿਰ ਰਿਜਕ ਸੰਭਾਹੇ ਠਾਕੁਰ। ਕਾਹੇ ਮਨ ਭਉ ਕਰਿਆ। ਊਡੇ ਊਡ ਆਵੈ ਸਹਿ ਕੋਸਾਂ। ਤਿਸ ਪਾਛੈ ਬਛਰੇ ਛਰਿਆ। ਤਿਨ ਕਵਣ ਖਲਾਵੈ ਕਵਣ ਚੁਗਾਵੈ। ਮਨ ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਧਾਨ ਦਸਿਆ ਇਟ ਸਿਧਾਨ। ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ। ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਾ ਵਰਿਆ। ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ ਹਰ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ। ਹਰ ਅਗਮਾ ਅਗਮ ਅਪਾਰਾ। ਸਭ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ। ਹਰ ਸੱਚੇ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾ। ਸਭ ਜੀ ਤੁਮਾਰੇ ਜੀ। ਤੂੰ ਜੀਆਂ ਕਾ ਦਾਤਾਰਾ। ਹਰ ਧਿਆਵੋ ਸੰਤੋ ਜੀ। ਸਭ ਦੁਖ ਵਿਸਾਰਨਹਾਰਾ। ਹਰਿ ਆਪੇ ਠਾਕੁਰ ਹਰਿ ਆਪੇ ਸੇਵਕ ਜੀ। ਕਿਆ ਨਾਨਕ ਜੰਤ ਵਿਚਾਰਾ। ਤੂੰ ਘਟ ਘਟ ਅੰਤਰ ਸਰਬ ਨਿਰੰਤਰ ਜੀ। ਹਰਿ ਏਕੋ ਪੁਰਖ ਸੁਮਾਣਾ। ਇਕ ਦਾਤੇ ਇਕ ਭੇਖਾਰੀ ਜੀ। ਸਭ ਤੇਰੇ ਚੋਜ ਵਿਡਾਣਾ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਦਾਤਾ ਆਪੇ ਭੁਗਤਾ ਜੀ। ਹਉ ਤੁਧ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨ ਜਾਣਾ। ਤੂੰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਬੇਅੰਤ ਜੀ। ਤੇਰੇ ਕਿਆ ਗੁਣ ਆਖ ਵਖਾਣਾ। ਜੋ ਸੇਵਹਿ ਤੁਧ ਜੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਣਾ। ਹਰ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ। ਸੇ ਜਨ ਜੁਗ ਮੈਂ ਸੁਖਵਾਸੀ। ਸੇ ਮੁਕਤ ਭਏ ਜਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ। ਤਿਨ ਟੂਟੀ ਜਮ ਕੀ ਫਾਸੀ। ਜਨ ਨਿਰਭਉ ਜਨ ਹਰ ਨਿਰਭਉ ਧਿਆਇਆ ਜੀ। ਤਿਨ ਕਾ ਭਉ ਸਭ ਗੁਵਾਸੀ। ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਮੇਰਾ ਹਰ ਜੀ। ਤੇ ਹਰ ਹਰ ਰੂਪ ਸੁਮਾਸੀ। ਸੇ ਧਨ ਜਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਬਲ ਜਾਸੀ। ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਭੰਡਾਰ ਜੀ। ਭਰੇ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਸਾਲਾਹਨ ਤੁਧ ਜੀ। ਹਰ ਅਨਕ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤਾ। ਤੇਰੀ ਅਨਕ ਕਰੈ ਹਰ ਪੂਜਾ ਜੀ। ਤਬ ਤਾਪੈ ਜਪਹਿ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੇ ਅਨੇਕ ਪੜੈ ਬਹੁ ਸਿਮਰਤ ਸਾਸਤ ਜੀ। ਕਰ ਕਿਰਿਆ ਖਟ ਕਰਮ ਕਰੰਤਾ। ਸੇ ਭਗਤ ਭਲੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਜੀ। ਜੋ ਭਾਵਹਿ ਮੇਰੇ ਹਰ ਭਗਵੰਤਾ। ਤੂੰ ਆਦਿ ਪੁਰਖ ਅਪਰੰਪਰ ਕਰਤਾ ਜੀ। ਤੁਧ ਜੇਵੜੇ ਅਵਰ ਨ ਕੋਈ। ਤੂੰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਸਦਾ ਸਦਾ ਤੂੰ ਏਕੋ ਜੀ। ਤੂੰ ਨਿਸ਼ਚਲ ਕਰਤਾ ਸੋਈ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਵਰਤੈ ਜੀ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਹਿ ਸੋ ਹੋਈ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸਭ ਉਪਾਈ ਜੀ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਸਿਰਜ ਸਭ ਗੋਈ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਣ ਗਾਵੈ ਕਰਤੇ ਕੇ ਜੀ। ਜੋ ਸਭ ਸਹਿਕਾ ਜਾਣ ਹੋਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਸਚਿਆਰ ਮਹਿੰਡਾ ਸਾਈ। ਜੋ ਤੋ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਥੀਸੀ। ਜੋ ਤੂੰ ਦੇਹ ਸੋਈ ਹਉ ਪਾਈ ਰਹਾਉ। ਸਭ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਧਿਆਇਆ। ਜਿਸਨੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਿਨ ਨਾਮ ਰਤਨ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਲਾਦਾ ਮਨਮੁਖ ਗਵਾਇਆ। ਤੁਧ ਆਪ ਵਿਛੋੜਿਆ ਆਪ ਮਿਲਾਇਆ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਉ ਸਭ ਤੁਝ ਹੀ ਮਾਹੇ। ਤੁਝ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਨਾਹੀ। ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਤੇਰਾ ਖੇਲ। ਵਿਜੋਗ ਮਿਲ ਵਿਛੜਿਆ ਸੰਜੋਗੀ ਮੇਲ। ਜਿਸਨੋ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਸੋਈ ਜਨ ਜਾਣੈ। ਹਰ ਗੁਣ ਸਦਹੀ ਆਖ ਵਖਾਣੈ। ਜਿਨ ਹਰ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। ਸਹਿਜੇ ਹੀ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਮਾਇਆ।
तू आपे करता तेरा किया सब होए, तुद बिन दूजा अवर न कोए। तू कर कर वेखै जानै सोए, जन नानक गुरमुख प्रगट होए। आसा महला पहला, तित सरवरड़ै भई ले निवासा, पानी पावक तनह किया, पंकज मोह पग नहीं चालै। हम देखा तह डूबी अले, मन एक न चेत समूढ़ मना। हर बिसरत तेरे गुण गलिया रहाओ, ना हो जति सती नहीं पढ़िया। मूर्ख मुगदा जन्म भया, परमत नानक तिनकी सरना, जिन तू नाही विसरिया। आसा महला पंजवा, भई प्राप्त मानुख दे हुरिया, गोबिंद मिलन की एह तेरी बरिया। अवर काय तेरा कितै न काम, मिल साध संगत भज केवल नाम। सरंजाम लाग भव जल तरन कै, जन्म बिरथा जात रंग माया कै रहाओ। जप तप संजम धर्म ना कुमाया, सेवा साधु न जान्या हर राया। कहो नानक हम नीच करम्मा, सरन परे की राखो शर्मा। जप तप संजम धर्म ना कुमाया, सेवा साधु न जान्या हर राया। कहो नानक हम नीच करम्मा, शरण परे की राखो शर्मा। एक ओंकार श्री वाहिगुरु जी की फतह है। पातशाही दसवीं चौपई। पुन राक्षस का काटा सीसा, श्री असकेत जगत के ईसा। पोपन बृष्ट गगन ते भई, सबहन आन बधाई दई। धन धन लोगन के राजा, दुष्टन दाह गरीब निवाजा। अखिल भवन के सिरजनहारे, दास जान मोह लेहो उबारे। कवियो बाच बेनती चौपई, हमरी करो हाथ दै रक्षा। पूरन होए चित्त की इच्छा, तब चरणन मन रहे हमारा। अपना जान करो प्रतिपारा, हमरे दुष्ट स्वै तुम कावहो। आप हाथ दै मोहे बचावहो, सुखी वसै मोरो परवारा। सेवक सिख सबै करतारा, मोर अच्छा निज कर दै करियै। सब बैरन को आय संघरिया, पूरन होए हमारी आशा। तोर भजन की रह प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई अवर न ध्याऊं। जो बर चाहो सो तुम ते पाऊं। सेवक सिख हमारे तारिय, चुनचन सतर हमारे मारिय है। आप हाथ दै मुझे उबरिया, मरण काल का त्रासन वरिया। हूजो सदा हमारे पच्छा, श्री तोजू करियो रक्षा। राख लिहो मोहि राखन हारे, साहिब संत सुहाए प्यारे। दीन बन दुष्टन के हंता, तुम हो पुरी चतुर्दश कंता। काल पाए ब्रह्मा बपतरा, काल पाए शिवजू अवतरा। काल पाए कर विष्णु प्रकाशा, सकल काल का किया तमाशा। जवन काल जोगी शिव कीयो, वेद राज ब्रह्मा जू थियो। जवन काल सब लोक सुवारा, नमस्कार हैं ताहे हमारा। जवन काल सब जगत बनायो, देव दैत जच्छन उपजायो। आदि अंत एक कै अवतारा, सोई गुरु समझियो हमारा। नमस्कार तिसी को हमारी, सकल प्रजा जने आप सुवारी। सेवकन को सब गुण सुख दियो, सतरन को पल मुँह बद कियो। कट कट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पछानत। चीटी ते कुंचरिया स्थूला, सब पर कृपा दृढ़ कर फूला। संतन दुख पाए थे दुखी, सुख पाए साधन के सुखी। एक एक की पीर पछानै, कट कट के पट पट की जानै। जब उद करख करा करतारा, परजा तरतब देह अपारा। जब या करख करत हो कबहूँ, तुम मैं मिलत देह तर सब हूँ। जेते बदन सेठ सब धारै, आप अपनी बूझ उचारै। तुम सब ही ते रहत निरालम, जानत वेद भेद अर आलम। निरंकार निर्विकार निर्लंभ, आद अनील अनाद असंभ। ताका मूड उचारत भेदा, जाको भेव न पावत बेदा। ताको कर पाहन अनुमानत, महामूड कछ भेद न जानत।
महादेव को कहत सदा शिव, निरंकार का चीनत नह पिव। आप अपनी बुध है जेती, वर्णत भिन्न भिन्न तोह तेती। तुमरा लखा न जाए पसारा, के विद सजा प्रथम संसारा। एक रूप अनूप स्वरूपा, रंक पयो राव कही भूपा। अंडज जे राज से तज कीनी, उत्पुज खान बहुर राज दीनी। कहूँ फूल राजा हवै बैठा, कहूँ सिमट पयो शंकर इकट्ठा। सिगरी सृष्ट दिखाए अचंग भाव, आद जुगाद स्वरूप सुजंग भाव। अब रक्षा मेरी तुम करो, सिख उबारिया सिख संघरो। दुष्ट जिते उठवत उत्पाता, सकल मलेश करो रणघाता। जे अज तुझ तव सरनी परे, तिनके दुष्ट दुखत है मरे। पुरख जवन पग परे तिहारे, तिनके तुम संकट सब टारे। जो कल को एक बार त्याए हैं, ताके काल निकट नह आए हैं। रक्षा होए ताए सब काला, दुष्ट अरिष्ट टरै तत्काला। कृपा दृष्टन जाहि निहर हो, ताके ताप तनक मह हर हो। रिद्ध सिद्ध कर्मों सब होई, दुष्ट शाच वस कह न कोई। एक बार जन तुम्हें संभारा, काल फास्ते ताहि उबारा। जन नर नाम तिहारो कहा, दार्द दुष्ट दोख ते रहा। खड़ग केत में सरन तिहारी, आप हाथ दै लिहो उबारी। सर्व ठौर मोह हो सुहाई, दुष्ट दोख ते लिहो बचाई। कृपा करी हम पर जगमाता, ग्रंथ करा पूर्ण सुभराता। किलविक सगल देह को हरता, दुष्ट दुखियन कौ छय करता। श्री तुझ भय दयाला, पूर्ण करा ग्रंथ तत्काला। मन बांछित फल पावै सोई, दुख नत सह व्यापत कोई अड़िल। सुनै गुंग जो याहि सरस ना पावई, सुनै मूढ़ चित लाए चतुरता आवई। दुख दर्द भौ निकट ना तिन नर के रहै, हो जो या की एक बार चौपई को कहै चौपई। संबत 17 सहस पुनजै, अर्ध सहस पुन तीन के हिजै। भाद्रव सुदी अष्टमी रविवारा, तीर सद्रव ग्रंथ सुधारा सुवैया। पाहे गहे जब ते तुमरे तब ते को आख तरे नहीं आन्यो। राम रहीम पुराण कुरान, अनेक कह मत एक न मान्यो। सिमरत शास्त्र वेद सबै, बहु भेद कह हम एक न जान्यो। श्री अस्पान कृपा तुमरी कर, मैं न कहो सब तोहे बखान्यो दोहरा। सगल द्वार को छाड़ कै, गयो तुहारो द्वार। बाहें गहें की लाज यस, गोबिंदास तुहार। राम कली महल्ला तीजा आनंद, एक ओंकार सतगुर प्रसाद। आनंद भया मेरी माए, सतगुरु मैं पाया। सतगुर तां पाया सहज सेती, मन वजियां वाधाइयां। राग रतन परिवार परियां, शब्द गावण आईयां। शब्दो तां गावो हरि केरा, मन जिन्नी वसाया। कह नानक आनंद होवा, सतगुरु मैं पाया। हे मन मेरिया, तू सदा रहो हर नाले। हर नाल रहो तू मन मेरे। दुख सब विसारना, अंगीकार्यो करे तेरा। कारज सब सुवारना, सबना गल्लां समरथ सुआमी। सो क्यों मनों विसारे, कह नानक मन मेरे। सदा रहो हर नाले, साचे साहिबा क्या नाही कर तेरा। कर तां तेरा सब किछ है, जिस देहे सो पावे। सदा सिफत सलाह तेरी, नाम मन वसावे। नाम जिन कै मन वसिया, वाजे शब्द कनेरे। कह नानक सच्चे साहिब, क्या नाही कर तेरा। साचा नाम मेरा आधारो, साच नाम आधार मेरा। जिन भुखां सब गुआइयां, कर शांत सुख मन आए वसिया। जिन इच्छा सब पुजाइयां, सदा कुर्बान कीता गुरु विटों। जिस दियां एह वडियाइयां, कह नानक सुनो संतो। शब्द धरो प्यारो, साचा नाम मेरा आधारो। वाजे पंच शब्द तित घर सुभागै, घर सुभागै शब्द वाजे। कला जित कर धारिया, पंचदूत तुद वस कीते। काल कंटक मारिया, तुर कर्म पाया तुद जन को।
से नाम हर कै लागे। कहै नानक तैं सुख होवा, तित कर अनहद वाजे। आनंद सुनो वड भागी हो, सगल मनोरथ पूरे। पार ब्रह्म प्रभ पाया, उतरे सगल विसूरे। दुख रोग संताप उतरे, सुनी सच्ची बाणी। संत साजन भये सरसे, पूरे गुर ते जानी। सुनते पुनीत कहते पवित, सतगुर रहया भरपूरे। बिनवंत नानक गुर चरण लागे, वाजे अनहद तूरे। मुदावनी महला पंजवा। थाल ਵਿੱਚ ਤਨ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਵਿਚਾਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਠਾकुर का पयो, जिसका सबसे आधारू। जे को खावै जे को पुंचै, तिसका होए उधारू। हे वस्तु जी नह जाई, नित नित राखुर धारो। तम संसार चरण लग तरीऐ, सब नानक ब्रह्म पसारो। श्लोक महला पंजवा। तेरा कीता जातो नाही, मैनो जोग की तोई। मैं निर्गुणियारे को गुण नाही, आपे तरस प्योई। तरस पया मेहरामत होई, सतगुर सज्जन मिलिया। नानक नाम मिलै तां जीवां, तन मन थीवै हरिया पौड़ी। तिथै तू समरथ, जिथै कोई नाहे। होथै तेरी रख, अग्नि उदर माहे। सुन कै जम कै दूत, नाए तेरा छड़ जाहे। भौजल बिखमस गाह, गुर शब्दी पार पाहे। जिन को लगी प्यास, अमृत सेई खाहे। कल मह एहो पुन, गुण गोविंद गाहे। सब सैनो किरपाल, सुमाले साहे साहे। बिरथा कोई न जाए, जे आवै तुद आहे। श्लोक महला पंजवा। अंतर गुर आराधना, जिहवा जप गुर नाਉ। नेत्री सतगुर पेखਣਾ, ਸਰਵਣੀ ਸੁਣਨਾ ਗੁਰ ਨਾਉ। ਸਤਗੁਰ ਸੇਤੀ ਰਤਿਆ, ਦਰਗਹਿ ਪਾਈਐ ਠਾਉ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ, ਜਿਸਨੂੰ ਇਹ ਵਤ ਦੇ। ਜਗ ਮਹਿ ਉੱਤਮ ਕਾਢੀਐ, ਵਿਰਲੇ ਕੇਈ ਕੇ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਰੱਖੇ ਰੱਖਣਹਾਰ, ਆਪ ਉਬਾਰਿਆਨ। ਗੁਰ ਕੀ ਪੈਰੀ ਪਾਏ, ਕਾਜ ਸੁਵਾਰਿਆਨ। ਹੋਆ ਆਪ ਦਇਆਲ, ਮਨ ਹੋ ਨਾ ਵਿਸਾਰਿਆਨ। ਸਾਧ ਜਨਾ ਕੈ ਸੰਗ, ਭਵਜਲ ਤਾਰਿਆਨ। ਸਾਖਤ ਨਿੰਦਕ ਦੁਸ਼ਟ, ਖਿਨ ਮਾਹੇ ਬਿਦਾਰਿਆਨ। ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ, ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ, ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਟੇਕ, ਨਾਨਕ ਮਨੈ ਮਾਹੇ। ਜਿਸ ਸਿਮਰਤ ਸੁਖ ਹੋਏ, ਸਗਲੇ ਦੁਖ ਜਾਹੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਧ ਆਗੇ ਅਰਦਾਸ ਹੋ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਸਹਾਏ ਵਾਰ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਉਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸਾਂ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦਨੋ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ। ਜਿਸ ਡਿਠੈ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ, ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ। ਕਰਨਾਉਣ ਦੇ ਆਵੈ ਧਾਏ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸੋਂ ਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ, ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ, 40 ਮੁਕਤੀਆਂ, ਹੱਟੀਆਂ ਜੱਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ, ਦੇਗ ਚਲਾਈ, ਤੇਗ ਵਾਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਠ ਕੀਤਾ। ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਆਰਿਆਂ ਨਾ ਚਰਾਏ ਗਏ, ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਹਿਆ। ਤਿੰਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਭੁਚੰਗੀਆਂ
ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪਿਰਥ ਮੈਂ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਚਿਤ ਆਵੈ ਚਿਤ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰੱਛਾ ਰਿਆਇਤ। ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ। ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਈ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਅੰਤਰਜਾਮੀ, ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾਤਾਰ ਜੀਓ। ਸ਼੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ, ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਅਰਦਾਸ ਹੈ, ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਕੋਟਾਨ ਖੋਟ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ। ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿਖੇ ਸੰਧਿਆ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਸੋਦਰ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਅੱਖਰ ਵਾਧਾ ਘਾਟਾ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਆਈ ਸੰਗਤ ਪੜ੍ਹਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਵਸਾਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ। ਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਨਾਮਦਾਨ, ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਭਰੋਸਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਆਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾਵਾਂ ਦਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ। ਕਦਮ ਕਦਮ ਲੇਖੇ ਲਾਉਣੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਗੁਰਪੁਰਬ ਜਾਣਦਿਆਂ ਹੋਏ, ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਜਾਣਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਿਛਲੇ ਪਹਿਰ ਦੀ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾਉਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ। ਸੇਈ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਿੱਤ ਆਵੈ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ। ਦੋਹਰਾ ਆਗਿਆ ਪਹੀ ਅਕਾਲ ਕੀ, ਤਬੀ ਚਲਾਇਓ ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਦੀ ਮਾਨਿਓ। ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲਬੋ ਚਾਹੈ। ਖੋਜ ਫਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ, ਆਕੀ ਰਹਿ ਨ ਖੁਆਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲੈਂਗੇ ਬਚੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਜਹਾਜ ਹੈ ਚੜੇ ਸੋ ਤਰੇ। ਜੋ ਸ਼ਰਧਾ ਕਰ ਸੇਮ ਦੇ ਗੁਰੂ ਪਾਰ। ਖੰਡਾ ਜਾ ਕੇ ਹਾਥ ਮੈਂ ਕਲਗੀ ਸੋ ਹੈ। ਸੋ ਹਮਰੀ ਰਛਿਆ ਕਰੇ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀ। ਸੋ ਹਮਰੀ ਰਛਿਆ ਕਰੇ ਗੁਰੂ ਕਲਗੀ। ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ। ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਫਿਰਤ ਫਿਰਤ ਪ੍ਰਭ ਆਇਆ ਪਰਿਆ ਤੋ ਸਰਨਾਏ। ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਬੇਨਤੀ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਲਾਏ। ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੂ ਸਿਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਹੂ। ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ ਸਭਨਾ ਦਾ ਵੇਸਾਹੂ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਿੱਤਾ ਬੰਨਾ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾ ਡੇਰਾ ਭੰਨਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਿੱਤਾ ਬੰਨਾ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾ ਡੇਰਾ ਭੰਨਾ। ਆਨੰਦ ਕਰੈ ਨਰ ਨਾਰੀ ਹਰ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰੀ।
ਸੰਤੋਹ ਸੁਖ ਹੋਵਾ ਸਭ ਥਾਈ। ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪੂਰਨ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਰਵ ਰਹਿਆ ਸਭ ਨੀ ਜਾਈ ਰਹਾਉ। ਤੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ, ਤਿਨ ਸਗਲੀ ਚਿੰਤ ਮਿਟਾਈ। ਦਇਆਲ ਪੁਰਖ ਮਿਹਰਵਾਨਾ, ਹਰ ਨਾਨਕ ਸਾਚ ਵਖਾਨਾ। ਤੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ, ਤਿਨ ਸਗਲੀ ਚਿੰਤ ਮਿਟਾਈ। ਦਇਆਲ ਪੁਰਖ ਮਿਹਰਵਾਨਾ, ਹਰ ਨਾਨਕ ਸਾਚ ਵਖਾਨਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਸਜੀ ਹੋਈ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਬੜਾ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ, ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿ ਆਪਾਂ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਵੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਹਿੰਦੂਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਮ ਚੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਨਵਾਸ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਨਵਾਸ ਕੱਟ ਕੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਵਾਪਸ ਅਯੁੱਧਿਆ ਆਏ ਸਨ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੀ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਨੇ ਦੀਪਮਾਲਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਨਾਂ, ਉਸ ਦਾ ਨਾਂ ਪੈ ਗਿਆ ਦੀਵਾਲੀ, ਦੀਵੇ ਬਾਲਣ। ਤਾਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਉੱਥੇ 52 ਰਾਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਸਨੇ ਆਪਣੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੈਦ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਤੇ ਚੰਦੂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੰਦੀ ਬਣਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਵਾਲੀ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਲਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ 52 ਰਾਜੇ ਸਨ, 52 ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਛੁਡਾਇਆ। ਸੋ 52 ਰਾਜੇ ਵੀ ਨਾਲ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਕੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਗਏ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਪਹੁੰਚੇ, ਦਿੱਲੀ ਆਗਰਾ ਵਗੈਰਾ ਇੱਧਰੋਂ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਜਗਤ ਨੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਘਿਓ ਦੇ ਦੀਵੇ ਬਾਲੇ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਆਪ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾਏ ਸਨ। ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹਫ਼ਤਾਵਾਰੀ ਦੀਵਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੋ ਉਸ ਦੀਵਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰੀ। ਹੁਣ ਫੇਰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਸਜਾਏ ਗਏ ਹਨ। ਸੋ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਹੁਣੀ ਤਕਰੀਬਨ ਪੌਣੇ ਘੰਟੇ ਵਾਸਤੇ ਕੀਰਤਨ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਜਾਣੇ ਦੀ ਖੇਚਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਕਥਾਵਾਚਕ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 7:15 ਵਜੇ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨਾਂ ਆ ਕੇ ਕਥਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ 7:15 ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ 8 ਵਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਕਥਾ ਕਰਨਗੇ। 8 ਵਜੇ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਸਾਰੀ ਸਮਾਪਤੀ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਹੋਏਗੀ। ਸੋ ਹੁਣ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਹੁਣੀ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਹੀ ਗਿਆਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਬਲੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਨੂੰ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ, ਚਲੋ ਪੂਰੇ ਸਕੈਲਟ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਤਬਲੇ ਤੇ ਸਾਥ ਦੇਣਗੇ। ਸੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਗਿਆਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀਰਤਨ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਏ ਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਰਖਵਾਲਾ ਹੋਆ, ਧਾਰ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰਭ ਹਾਥ ਦੇ ਰਾਖਿਆ, ਹਰਿ ਗੋਬਿੰਦ ਨਵਾਨ ਰੋਆ, ਤਾਪ ਗਿਆ ਪ੍ਰਭ ਆਪ ਮਿਟਾਇਆ, ਹਰ ਜਨ ਕੀ ਲਾਜ ਰਖਾਈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਤੇ ਸਭ ਫਲ ਪਾਏ, ਸਤਿਗੁਰ ਕੈ ਬਲ ਜਾਈ, ਹਲਤ ਪਲਤ ਪ੍ਰਭ ਦੋਵੈ ਸੁਵਾਰੇ, ਹਮਰਾ ਗੁਣ ਅਵਗੁਣ ਨਾ ਵਿਚਾਰਿਆ, ਅਟਲ ਬਚਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਤੇਰਾ, ਸਫਲ ਕਰ ਮਸਤਕ ਧਾਰਿਆ, ਸਫਲ ਕਰ ਮਸਤਕ ਧਾਰਿਆ, ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਨਿਸ਼ਚਲ ਕਰੇ ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ, ਨਿਚਲ ਇਹ ਮਾਨੂਆ, ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ ਨਿਚਲ ਇਹ ਮਾਨੂਆ, ਬਾਹੁਰ ਨ ਕਤ ਹੂੰ ਤਾਵੈ, ਬਾਹੁਰ ਨ ਕਤ ਹੂੰ ਤਾਵੈ, ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ।
है को ऐसो हमरो मीत, है को ऐसो हमरा मीत, सगल समगरी जियो हियो देवो। सगल समगरी जियो हियो देवो, अर्पो अपना चीत, अर्पो अपना चीत। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे, हर हर नाम सुनावे। पर तन पर की निंदा, पर तन पर की निंदा, इनसो प्रीत न लागे। इनसो प्रीत न लागे। संत है संग संत संपाखन, संत है संत संत सुपाखन। हर कीर्तन मन जागे, हर कीर्तन मन जागे, हर कीर्तन मन जागे, हर कीर्तन मन जागे। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे। अस्थिर करे निचल एह मनुआ, अस्थिर करे निचल एह मनुआ। बहुर नकत हूँ तावे, बहुर नकत हूँ तावे। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे। बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे, हर हर नाम सुनावे। गौण निधान
दयाल पुरख प्रभु गुण निधान दयाल पुरख प्रभु सर्ब सुख दयाला सर्ब सुख दयाला मांगा दान नाम तेरो नानक मांगा नाम दान तेरो नानक जो माता बाल गोपाला जो माता बाल गोपाला जो माता बाल गोपाला जो माता बाल गोपाला बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे अस्थिर करे निश्चल एह मनुआ अस्थिर करे निचल एह मनुआ बहुर नकत हूँ तावे बहुर नकत हूँ तावे बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे बंधन ते छुटकावे प्रभु मिलावे हर हर नाम सुनावे हर हर नाम सुनावे हर हर नाम सुनावे वाहिगुरु सतगुरु जी ने किरपा कीती बख्शिश कीती बड़ी सोहनी सानू शब्द दे अंदर सतगुरु जी एक सेध बख्शिश करते ने वाहिगुरु क्योंकि बंदी छोड़ दिवस साडे सिख इतिहास दे नाल संबंधित है आप जी ने सरवण भी कीता है थोड़ी जी मैं झाकी एक आप जी ना धन श्री हरगोबिंद साहिब जी महाराज मीरी पीरी दे मालक दी सांझी करां ਇਹ ਤਾਂ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਇਤਿਹਾਸ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਚੰਦੂ ਨੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਮਲਾਉਣਿਆਂ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਚੁਗਲੀਆਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਪਰ ਉਸ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਸਾਖੀ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਹਾ ਹੋ ਕੇ ਉਹਨਾਂ 52 ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ, ਰਾਜਪੂਤਾਂ ਤੇ ਪਹਾੜੀਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕੈਦ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਧਨ ਕਟਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਡਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ
ਇਤਿਹਾਸ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਥਾਂ ਥਾਂ ਪੜਾਅ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਦਿੱਲੀ ਪਹੁੰਚੇ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦਾ ਤੰਬੂ ਵੀ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਤੰਬੂ ਲੱਗਿਆ। ਤੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ੰਕਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ, ਜਿਹੜਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਖ, ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਇਹ ਨਾਮ ਰਖਾਇਆ, ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾਮ ਰਖਾਇਆ। ਖੈਰ ਤੰਬੂ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਇਹ ਸਾਖੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਘਾਈ ਸੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਵਿਚੜਾ, ਜਿਹੜਾ ਘਾਹ ਰੋਜ਼ ਖੋਦ ਕੇ ਕੱਟ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦਾ ਸੀ ਜੰਗਲ 'ਚੋਂ, ਬਾਹਰੋਂ ਖੇਤਾਂ 'ਚੋਂ, ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੋੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਵੇਚ ਕੇ ਆਪਣਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਪਰ ਉਹਦੀ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਕਿਰਤ ਸੀ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕਮਾਈ ਸੀ, ਤੇ ਉਸੇ ਨਾਲ ਉਹ ਆਪਣੀ ਉਪਜੀਵਕਾ ਆਪਣੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਚਲਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਬੜਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭਟਕਿਆ, ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਘਾਹ ਦੇ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਜ਼ਾਰੇ ਨਜ਼ਰ ਆਏ। ਕਈ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੇ 2 ਬੋਝ ਉਸ ਦਿਨ ਘਾਹ ਦੇ ਲਿਆਂਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਵੇਚਿਆ, ਉਹਦਾ ਘਰ ਦਾ ਖਰਚਾ ਚਲਾਇਆ, ਤੇ ਇੱਕ ਲੈ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਚਲੇ ਗਿਆ, ਮੀਰੀ ਪੀਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ। ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰੇ ਗਰੀਬ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਨਿਵਾਸ ਕਿਸ ਤੰਬੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦਾ ਕਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਦੇ ਤੰਬੂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਅੱਗੇ ਨੌਕਰ ਚਾਕਰ ਖੜੇ ਨੇ, ਅਹਿਲਕਾਰ ਖੜੇ ਨੇ, ਚੌਬਦਾਰ ਖੜੇ ਨੇ, ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਖੜੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੱਧਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦਾ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਆ। ਬੜੀ ਸਿੱਖਿਆ ਲੈਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਬੋਲਦਾ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ, ਅੰਦਰ ਗਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾ ਕੇ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਸਿੱਟ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ। ਜਹਾਂਗੀਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੂੰ? ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟ ਦੇਣਾ, ਮੁਕਤ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਵਾਗਾਉਣ ਦਾ ਚੱਕਰ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੁਕਾ ਦੇਣਾ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ। ਜਹਾਂਗੀਰ ਬੜਾ ਸੋਚਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ, ਸੋਚਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਵਸਤੂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਮੋਹਰਾਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਹੋਰ ਧਨ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਜਗੀਰ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਸਵਰਗਾਂ ਦਾ ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਹੋਰ ਜੋ ਤੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਮੰਗ ਲੈ, ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਧਨ ਦੌਲਤ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਮੰਗੀ ਇਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਸਿੱਖ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਜਹਾਂਗੀਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਭੇਟ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਧਨ ਲਿਆ ਕੇ ਅੱਗੇ ਭੇਟਾ ਕਰਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ ਨਾ, ਮਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਮਨ 'ਚ ਪਿਆਰ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਮਨ 'ਚ ਸਾਡੇ ਸ਼ਰਧਾ ਕਿੰਨੀ ਗੁਰੂ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਪਰਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਸ ਮਰਜੀਵੜੇ ਸਿੱਖ ਨੇ, ਗਰੀਬ ਸਿੱਖ ਨੇ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਚੱਕ ਲਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਹਾਂਗੀਰ ਨੇ ਬੜਾ ਲਾਲਚ ਦਿੱਤਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਭੇਟਾ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਆ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਹੈ। ਜਹਾਂਗੀਰ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ, ਬੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋਇਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿੱਖ ਹੈ ਵੀ ਇੱਕ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਕਿੰਨੀ ਕੀਮਤ ਦੇਣ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਿਆਰ ਹਾਂ।
ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਚੱਕੀ ਤੇ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਕਿਹੜਾ ਤੰਬੂ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਨਿਵਾਸ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਅਹਿਲਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਤੰਬੂ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਆ। ਜਹਾਂਗੀਰ ਆਪਣੇ ਪਿਆਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਸਹੀ ਵੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਧਨ ਦੌਲਤ ਦਿੰਦੇ, ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਸਿੱਟੀ ਤੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ, ਚਰਨ ਪਕੜ ਲਏ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸਕਰਾਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਿੱਖਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਕੀ ਮੰਗ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਭਵਜਲ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਭਵਜਲ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਰਧਾ ਸੀ, ਭਾਵਨਾ ਸੀ, ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ। ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਾ ਤੇਰੀ ਭਾਵਨਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੱਚੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪੂਰੀ ਕਰਨਗੇ। ਤੈਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜੋ ਵੀ ਤੇਰੇ ਮਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੈ। ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਚੱਕੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਕੇ ਸਤਸੰਗ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਘਰ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਿਆ ਇੱਕ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ ਬਦਲੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਬਖਸ਼ਾਂ ਕਰਦੇ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਘਾਹ ਦੀ ਪੰਡ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਸ਼ਰਧਾ ਸੀ, ਪਿਆਰ ਸੀ, ਭਾਵਨਾ ਸੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਣਾਵੈ, ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ ਨਿਹਚਲ ਇਹੋ ਮਨੂਆ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮਨ ਹੈ ਨਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭਟਕਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਤੇ ਜੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਜੇ ਉਹ ਅਸਥਿਰ ਇੱਕ ਥਾਂ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ। ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ ਨਿਹਚਲ ਇਹੋ ਮਨੂਆ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦੇਵੇ ਤੇ ਫਿਰ ਟਿਕ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭਟਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਦੌੜਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕਥਨ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਰ ਨਾ ਕਤ ਹੂੰ ਧਾਵੈ, ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭਟਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਕਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਇਹਨੂੰ ਮੱਥੇ ਟੇਕਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਫਿਰ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਮੁੜ ਮੁੜ ਕੇ। ਤੇ ਅਗਲੀ ਪੰਕਤੀ 'ਚ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕੋਈ ਐਸੋ ਹਮਰਾ ਮੀਤ, ਹੈ ਕੋਈ ਐਸੋ ਹਮਰਾ ਮੀਤ, ਸਗਲ ਸਮਗਰੀ ਸਗਲ ਸਮਗਰੀ ਜੀਓ ਖੀਓ ਦਿਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੀ ਸਮਗਰੀ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੇਟਾ ਕਰਦਿਆਂ। ਕਿਹਨੂੰ? ਅਰਪੋਂ ਆਪਣਾ ਚੀਤ, ਮਨ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਭੇਟਾ ਕਰਦਿਆਂ, ਚੀਤ ਵੀ ਭੇਟਾ ਕਰਦਿਆਂ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਬੰਧਨਾਂ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਨੂੰ ਅਸਥਿਰ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਇੱਕ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਕਤ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ, ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਤਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਸੀਂ ਸਿਖਾਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸੁਣੋ ਨਾਮ ਜਗਤ ਤੁਹਾਰਾ, ਕਹਿ ਸਾਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਚਾਰਾ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਖ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸੰਸਾਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ, ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈ? ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਖ ਤੋਂ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸੁਣ ਬੋਲੇ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ, ਸੁਣ ਬੋਲੇ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ, ਐਸੋ ਨਾਮ ਜੇ ਕਹੇ ਜਗ ਬਰਿੰਦ। ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਜੀਵ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ। ਹਮ ਨਹਿ ਕਿਸ ਕੋ ਕਹੈ ਖੁਦਾਈ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਵੀ ਇਹ ਕੁਛ ਬੋਲੋ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਹਮ ਨਹਿ ਕਹਿ ਸਕੋਂ ਕਹੈ ਖੁਦਾਈ, ਆਪਹਿ ਨਾਮ ਧਰੇ ਸਮੁਦਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਾਰੀ ਲੁਕਾਈ ਨੇ, ਸਮੁਦਾਈ ਨੇ ਇਹ ਸਾਡਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁਕਾਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੂਰੀ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਆਹ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਸੁਣਨਾ ਅਗਲਾ ਸਮਾਂ। ਆਓ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਆਖਰੀ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਾਂ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੁਣੀ ਪੜ੍ਹਨਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਇੱਛਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਹੈਂ, ਅੱਛਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਬਲਾ ਵਜਾਉਣਗੇ? ਆ ਜਾਓ। ਤਬਲਾ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਵਜਾਉਂਦੇ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕੀਰਤਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਬਲੇ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਭਾਈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪੜ੍ਹਨਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਆਖਰੀ ਪੰਕਤੀਆਂ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ। ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਦਇਆਲ ਪੁਰਖ ਪ੍ਰਭ, ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ ਦਇਆਲ ਪੁਰਖ ਪ੍ਰਭ, ਸਰਬ ਸੁਖ ਦਇਆਲਾ, ਸਰਬ ਸੁਖ ਦਇਆਲਾ। ਮੰਗੈ ਦਾਨ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਨਾਨਕ, ਮੰਗੈ ਦਾਨ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਨਾਨਕ। ਜੋ ਮਾਤਾ ਬਾਲ ਗੋਪਾਲਾ, ਜੋ ਮਾਤਾ ਬਾਲ ਗੋਪਾਲਾ। ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ। ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ। ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ ਨਿਚਲ ਇਹ ਮਨੁਆ, ਅਸਥਿਰ ਕਰੇ ਨਿਚਲ ਇਹ ਮਨੁਆ। ਬਹੁਰ ਨਕਤ ਹੂੰ ਤਾਵੈ, ਬਹੁਰ ਨਕਤ ਹੂੰ ਤਾਵੈ। ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ। ਬੰਧਨ ਤੇ ਛੁਟਕਾਵੈ ਪ੍ਰਭੂ ਮਿਲਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ, ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਨਾਵੈ। ਹਾਂਜੀ, ਪੜ੍ਹ ਦੋ ਪੜ੍ਹ ਦੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਆਓ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਦਾਸ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਆਗਿਆ ਲੈਂਦਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਨਮ 'ਤੇ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਗੋਦ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸਫਲਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਚ ਕਹੂੰ ਸੁਨ ਲਿਓ, ਸੁਨ ਲਿਓ ਸਭੇ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ, ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ, ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ।
ਆਓ ਤੇਰ ਮੇਰ ਛੱਡ ਕੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਏ। ਬਿਸਰ ਗਈ ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ, ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ, ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ। ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ, ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ, ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ। ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ, ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ। ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ, ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬਗਾਨਾ, ਨਾ ਕੋ ਬੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬਗਾਨਾ। ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮਕੋ ਬਣਾਈ, ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮਕੋ ਬਣਾਈ। ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ। ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ, ਬਿਸਰ ਗਈ ਸਭ ਤਾਤ ਪਰਾਈ। ਜਬ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਪਾਈ। ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬਗਾਨਾ, ਨਾ ਕੋ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬਗਾਨਾ। ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮਕੋ ਬਣਾਈ, सगल संग हमको बनाई। बिसर गई सब तात पराई। जब ते साध संगत मोह पाई, बिसर गई सब तात पराई। जब ते साध संगत मोह पाई। वाहिगुरू। जो प्रभु कीनो सो पल मान्यो, जो प्रभु कीनो सो पल मान्यो। एह सुमत साधु ते पाई। वाहिगुरू। एह सुमत साधु ते पाई। बिसर गई सब तात पराई। जब ते साध संगत मोह पाई। बिसर गई सब तात पराई। जब ते साध संगत मोह पाई।
प्रभु एक सब मेरा बुरिया प्रभु एक पेख पेख नानक बुगसाई पेख पेख नानक बुगसाई बिसर गई सब तात पुराई वाहिगुरु जब ते साध संगत मोह पाई बिसर गई सब तात पुराई जब ते साध संगत मोह पाई वाहिगुरु धन है गुरु नानक दी संगत धन है गुरु कि दास गुरु दी संगत दा धन्नवाद करदा ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸੁਣੀ ਗਿਆਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਮਨ ਦੇ ਸਾਡੇ ਤਰੰਗ ਹੁੰਦੇ ਕੋਈ ਰਾਗੀ ਢਾਡੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਕਿ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਇਸ ਰਚਨਾ ਤੋਂ ਗੁਣ ਗਾ ਕੇ ਉਸ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰੀਏ ਉਹਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਗਿਆਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਆ ਵੀਰ ਜੀ ਖਾਲਸਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਬੜਾ ਆਨੰਦ ਵਜਿਆ ਦਾਸ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੇਮਾ ਦਾ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਦੇਣੀ ਕਿ ਬੱਚਾ ਆ ਗੁਰੂ ਦਾ ਕਿ ਭੁੱਲਣਹਾਰ ਆ ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੁੱਧ ਬਾਣੀ ਬਣਨ ਦੀ ਬਲ ਦੇਵੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਆਓ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਕਸ਼ਮੀਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਦਾਸਾਂ ਪਾਸੋਂ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦਿਆਂ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਤਰੁੱਟੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਦਾਸ ਖੇਮਾਂ ਦੇ ਜਾਚਕ ਨੇ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਦੀਵਾਲੀ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮੁਬਾਰਕ ਹੈ ਇਹ ਦਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹੈਗਾ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਿੰਤੂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਧਰਮ ਹੈ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਨੇ ਬੜੇ ਸੁੱਚੇ ਨੇ ਧਰਮ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਇਹ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਵੇਖੋ ਕੋਈ ਵੀ ਧਰਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਧਰਮ ਗ੍ਰੰਥ ਉਹ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਰੋਕਾਰ ਅੱਗੇ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਰਤੇ ਧਰਤੇ ਬਸ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੀਜਿਆ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਣ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਨਫ਼ਰਤ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਾਨਸ ਕੀ ਜਾਤ ਸਬੈ ਏਕੈ ਪਹਿਚਾਨਬੋ ਹਿੰਦੂ ਤੁਰਕ ਰਾਫ ਜੀ ਇਮਾਮ ਸਾਫੀ ਮਾਨਸ ਕੀ ਜਾਤ ਸਬੈ ਏਕੈ ਪਹਿਚਾਨਬੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਸਭ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਸਾਚ ਕਹੂੰ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਬੈ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪਾਇਓ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਖਲਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੋਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨਗੇ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਰਵਨ ਕਰੋ ਦਿਓ ਅਸੀਸ ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਗਿਆਨੀ ਜੀ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਹੈ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਜੋਗਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਤਬਲੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸੋ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਬੀਬੀ ਅਰਨਜੀਤ ਕੌਰ ਜੋ ਕਿ ਫਰੋਮ ਸਿੱਖ ਬੇਸ ਆਫ ਸਿੱਖ ਖਾਲਸਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ 45 ਮਿੰਟਾਂ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਕਥਾ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ ਸੋ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਜੇ ਰਹਿਣਾ ਬੀਬੀ ਹੁਣਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕਥਾ ਸਰਵਣ ਕਰਨੀ ਹੈ ਸੋ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਹੁਣਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਕਥਾ ਦੁਆਰਾ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ ਸੋ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਖੇਮਾ ਦਾ ਜਾਜ ਖਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਕੀਰਤਨੀ ਜਥਾ ਵੀ ਪਹੁੰਚਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ
ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫਿਰ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਜੀਆਂ ਰਹਿਣ ਤਾਂ ਕਿ ਮੋਹਰੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੋਹਰੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਹੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਕੋਈ ਮੋਹਰੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਆਪੇ ਹੀ ਬੋਲੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਆਪ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਕਾਫੀ ਰੌਣਕ ਸੀ, ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ ਕਾਫੀ ਰੌਣਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਆਨੰਦ ਵੱਜਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਬੀਬੀ ਹੁਣਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਕਥਾ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕਰਨਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਹਾ ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਭ ਤੁਛ ਹਮਾਰੀ, बर न सकै महिमा जो तिहारी, हम न सकत कर सिफत तुम्हारी, आप लिहो तुम कथा सुधारी। मैं नाही कछ हाँ नाही, किछ आहे न मोरा, अवसर लज्जा राख लिहो, सधना जन तोरा। वाहेगुरु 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 वाहेगुरु। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। Satsang ji, we're very blessed to be here in the century of Rajan Raj, Panan Pan Devan Devupa Mahan, Chavar Shatar Takhte Malik, the King of Kings, Tan Tan Shri Guru Granth Sahib Ji Maharaj. And today we're blessed to learn about, we're gathered here to learn about the history of Bandi Chhor Divas and Diwali that we're celebrating here today. So often we come across youngsters saying that they don't really understand Punjabi and everybody's just sitting cluelessly. They're trying to make a connection, but they really cannot because they just don't understand. So that's why the Gurdwara Sahib, the committee members, they decided to have someone come in to do a katha in English so that we can learn about our history, we can learn about, today's day, why we're all here, what are we actually celebrating, and what teachings can we take from this and take them into our homes, take them into our lives, and what can we do in the future. So Sangaji, it's supposed to be a presentation, so if you see a lot of movements, don't worry. Just try to stay focused as much as you can, and soon there'll be a presentation up here so everybody can look at it visually as well, hopefully. So Sangaji, we're here to talk about the history of Bandi Chhor Divas. So often, we just come here, we do matha tek, and then we just go downstairs and put the candles on, and that's it, our job is done. Mostly, that's what we think. So that's what we've associated Bandi Chhor Divas with and Diwali with. But there's more to this day. So today we're going to talk about the life of Guru Har Gobind Sahib Ji, the Bandi Chhor Pasha that actually freed 52 kings, and we'll learn about them today. So the most effective way, it is said by George Orwell, this guy named George Orwell, he says the most effective way to destroy people is to deny and liberate their own understanding of their history. Okay? So he's saying basically, if you want to wipe out a civilization completely, if you want to get rid of them, then just get rid of their history. Because history is where we get our strength from. History is where we get our confidence from. We often think about, the Singhs back in the days. Why were they so strong? Why were they so resilient compared to us today? It's because of the history that they learned, the history they passed down the generations.
And that's what we're trying to do today. We're trying to learn this history and trying to etch it in our hearts so that we can pass it down our generations as well. Okay? So if we don't have our history to guide us, then we will be lost as a panth. Okay? Yes, we have Guru Granth Sahib Ji, the Gurbani, to guide us. But in order to even understand Gurbani, we need to know the history, why, when that Gurbani was written, in what circumstances that Gurbani was written, and what Maharaj is saying. So often when you search Gurbani on an online platform, you come across something called an Uthanka, which is like a backstory to what the Gurbani is. Sometimes often like the Gursikhs will come to Guru Sahib and then they would request something and then Maharaj will bless them with the Gurbani. So that's the importance of our history. If we don't have our history, if we don't know what today is even about, then what are we really doing here? Are we just coming here to matha take and put candles on, or are we here to actually learn about what this day is really about? Okay? So Sangat Ji, there's a pankti in Gurbani. It says, Jio dat hai apana, kaisyo kari pukar. So it says, Jio dat hai apana, kaisyo kari pukar. That I'm very scared. I'm afraid. We're scared of something happening to our kids. We're scared of something happening to our jobs, something happening to our family members. We're scared of the fear of failure. We're scared of letting other people down. We're scared of, letting down our family or even our friends. There's a lot of self-doubt that we have, lack of self-confidence, lack of self-esteem. And all of this really turns us away from seva, coming to the Sangat, doing Sirman, doing Sad Sangat. Because we feel that we're not worthy enough to be here. Hopefully that's not the case, but often we feel that we're not worthy of even wearing a bana. We're not worthy of even covering our head with a dumalla. Often we feel that way. We're not worthy of coming to the sanctuary of Guru Granth Sahib Ji. We feel that way because we feel so down within ourselves. But if we look into the history, look at the lives of those Singhs and the Singhniya, then we'll realize how amazing we are, how amazing this identity is that Guru Gobind Singh Ji blessed us with, and how much power that comes with. So Sangat Ji, Maharaj is saying, Jio dat hai apana, kaisyo kari pukar. In one way or the other, we're all fearful of something in our lives. Okay, even the 52 kings were fearful of something. And when Maharaj came to save them, they were very happy and they felt liberated. So we're afraid of something in our life, afraid of failure, afraid of letting others down, whatever it may be. Then who do we call out to? So, kaisyo kari pukar, who should I even call out to? Who will listen to me? Who will not judge me? Who will not slander me? Who will not gossip behind my back once I tell them what my pain and suffering is about? The only person, the only being I can think of who will not listen, who will not judge us, who will not slander us, who will not gossip behind our back, if we tell him anything that we're going through, the only being is Guru Granth Sahib Ji. Okay? So if we come to the sanctuary of Guru Granth Sahib Ji, they can resolve things for us. Everybody else is going to talk behind our back one day or the other, unfortunately. Okay? So Maharaj here are saying, Dukh visaran sevya sada sada datar. I remember, here sevya doesn't mean serving, here sevya means remembering. They're saying, I remember God who gets rid of pain and suffering. And Vaheguru, sada sada datar, is the one that gives forever and ever. There's so many things that we desire, there's so many things that we want in life, and Vaheguru is the only one that will fulfill those things for us. Nobody else can do that. Nobody else has the power to do that. So often, what we do is, we have like a poker face. We look cool and calm and collected on the outside, but on the inside, we're very scared. We're very worried about, things in our life. We're depressed, we're anxious, there's just so much happening in our lives. We just don't know what to do. And often, we don't even know who to even call out to for help, because we don't know if anybody will help us without any judgment. So Guru Granth Sahib Ji is the only one that can help us. And the Sangat is the only one that can help us that is connected to Guru Granth Sahib Ji. So then, Sangat Ji,
Maharaj go on to say, Dayal tera naam tara. The only way we can get over the ocean of fear, of doubt, of lack of self-esteem, lack of confidence, is by remembering Vaheguru. Remembering Vaheguru will give us the strength to carry us across this terrifying ocean. So today we're going to learn about the Miri Piri de Malik. So this is no mystery. Today is about Guru Har Gobind Sahib Ji, the sixth Guru. And we're going to delve into the history of Guru Har Gobind Sahib Ji, and we're going to see how they got rid of fear within the minds of the Sangat. So the source of this presentation, if it ever comes up here, the source of this presentation, it's good to keep the mood a bit light. The source of this presentation is from the historical Granth called Tawari Guru Khalsa, Volume 6. So if you're ever interested in learning about our history, you don't need to search on Wikipedia or, Sikhi Wiki or whatever it is, whatever sources there are out there. We have like proper sources out there, and Tawari Guru Khalsa is one of them. And it's written in Punjabi, easy to read, and it's easy to translate as well. So you can definitely look into that, and it's available online if you ever want to learn about the histories of our Guru. So this is just volume 6. There are other volumes as well referring to the other Gurus. So Guru Har Gobind Sahib Ji, during the Shahidi of Guru Arjan Dev Sahib Ji, when Guru Arjan Dev Sahib Ji got Shahidi, got martyred, just before that, before they were going for that Shahidi, they gave a Sri Sahib to Guru Har Gobind Sahib Ji to commemorate. They said, you need to stand up now. You need to fight against injustice. And here's a Sri Sahib, here's a Kirpan, a Sri Sahib to do that. So they gave a Sri Sahib to Guru Har Gobind Sahib Ji. And from that point on, things changed. Things changed for the Sikh Panth completely. So how did that happen? So what happened was the ceremony of Guruship. So the ceremony where it would say that that Guruji go to become the next Guru. So let's say Guru Arjan Dev Sahib Ji were the next Guru, and then Guru Har Gobind Sahib Ji is the next Guru. So the throne of Guruship was given in a different way back in the day. So you put a tilak on your head, and then you give the throne to Guruship, yeah? So this time around, the ceremony was a bit different. So this time around, Baba Buddha Ji themselves, they gave a Sri Sahib to Guru Har Gobind Sahib Ji, and they said to establish Miri and Piri. I'm sorry for this disruption. I wasn't prepared for this at all. So Baba Buddha Ji gave the Sri Sahib to Guru Har Gobind Sahib Ji to commemorate Miri and Piri. So mind you, Guru Har Gobind Sahib Ji were only 11 years old at this point. Okay, so imagine, look at the kids around you. Who here is 11 years old? And think about them establishing Miri and Piri, Sant, Sipahi. So Sant mean the saintly side, and Sipahi is the soldier side. So they picked up two Sri Sahibs, they combined the two together. The Miri and the Piri, the saint and the soldier sides were combined together, and they were only 11 years old. So the early life of Guru Har Gobind Sahib Ji is like such. Well, thank the Lord, thank you Vaheguru for doing this, because it's getting a bit interesting. Vaheguru. Okay. We are going to get through this today, okay? So just bear with me. So, this is the life of Guru Har Gobind Sahib Ji. At the age of 11, they established Sri Akal Takht Sahib. That's a big deal, okay? At an age of 11 years old, who can think about, for us, they look like a kid, but who can think about building such a tower for justice? So we'll talk about Sri Akal Takht Sahib in a second. Let's look into the life of Guru Har Gobind Sahib Ji and what their daily routine looked like. So they would wake up at Amrit Vela, ambrosial hours, from 12 a.m. to 6 a.m. daily, and they would do Ishnan, take a daily bath. Then they will connect their consciousness to Vaheguru, meaning they would do Simran.
and remember Vaheguru. And they would do something called, that's called parkarma. This is a really long word, circumambulation. I had to search this out for you guys. Even I didn't know what parkarma meant in English. So parkarma, to keep it simple, what you do is, you might have noticed the Singhs do it and the Bibiyan do it. So you come, you do matha tek, and then you go around Guru Granth Sahib Ji, and then you do matha tek again. That's parkarma. So Sri Guru Har Gobind Sahib Ji would do this parkarma in Sachkhand Sri Harmandir Sahib, and then they would do a longer parkarma, which is outside around the Sarovar. So that was their daily routine. And they sat on the throne in Sri Akal Takht Sahib that they established themselves. And they would listen to Asa Divar Kirtan, do Gurmat Vichar, have discussion with the Sangat. They would have langar with Mata Ganga Ji, who was their mother. And then they would practice Shastra Vidya, meaning they would learn to use the weaponry and horsemanship every evening. They would do Ishnan again, and then they would do Rehra Sahib, and then they would rest. So this was their daily routine. So the question comes, why did Guruji even go to Gwalior Fort? Because we all know that that's what happened. They released the 52 kings from there. We know the generic stuff, but why did they go to the Gwalior Fort? Why Gwalior Fort? And why 52 kings? So we'll look into this in a second. So the Mughal Emperor Jahangir, he ordered the Shahidi of Guru Arjan Dev Sahib Ji, and he thought that's it. The Sikhs will fizzle out. I've taken, their Guru, and that's it. He did not know that Guru Har Gobind Sahib Ji, at the age of 11, will build such a takht, such a throne that will overthrow the Mughal Empire. He didn't know that. So what ended up happening was, there's Guru Arjan Dev Sahib Ji's son, Guru Har Gobind Sahib Ji, made a throne that was even bigger than the Mughal Empire. And that is known as Sri Akal Takht Sahib. So whoever has gone to Sachkhand Sri Harmandir Sahib, you must have seen Sri Akal Takht Sahib there. And this literally means, so Sri is a way of showing respect, and so is Sahib. Akal Takht, the throne of Vaheguru themselves. This is the Vaheguru's court of justice. So what Maharaj used to do, Guru Har Gobind Sahib Ji used to resolve any conflicts that the Sangat would come to them with, and they would, make sure that the conflicts are resolved. So what Jahangir felt was that the Mughal authority was in jeopardy now. The Mughal authority was being undermined. So normally people would go to Jahangir to, maybe get help or whatever it is, not that he helped anyone anyways, but people would go to them because he's higher authority. But Guru Har Gobind Sahib Ji built even higher authority that nobody can get rid of. Jahangir's Mughal Empire can be destroyed, but this Sri Akal Takht Sahib, and many have tried in the past, cannot be destroyed, because this is the throne of Vaheguru. Nobody can destroy that. So because Guru Har Gobind Sahib Ji's political power was increasing, Jahangir started getting stressed out. So the Sikh army was increasing, the population was increasing, there were more horses, more shastras, more people learning how to use swords, how to, learning battle strategies, how to, not just the Sipahi side, how to fight in a battle, but also the Sant side, how to be liberated from this life, how to get rid of or get out of the cycle of birth and death. Not only that, Guru Har Gobind Sahib Ji created leaders, what we call jarnals. They created these leaders so that they can teach the Sikh Sangat how to fight in a battlefield. And Guruji's political power, like I said, was increasing, which is why Jahangir started getting a bit upset. He was full of hatred, and he started feeling jealous as people were going to Guru Har Gobind Sahib Ji rather than Jahangir himself. So what he tried to do was, he tried to do something funny. So he said that Guru Har Gobind Sahib, he asked Guru Har Gobind Sahib Ji to pay a fee, and he said that Guru Arjan Dev Sahib Ji owed that fee to Jahangir. And then obviously Guru Har Gobind Sahib Ji declined. They said, this is unjust, I'm not going to pay this, it makes no sense. Why are you asking me to pay something that I don't even owe? Neither does my father. So then for that reason, Guru Har Gobind Sahib Ji are asked to come to Delhi to meet Jahangir. Another part of history tells us Meherwan Sodhi, who was the son of Baba Prithi Chand Ji, who was the
son of Guru Ramdas ji and the brother of Guru Arjan Dev Sahib ji. So Baba Priti Chand ji's son, Meherwan Sodhi, got really jealous because Priti Chand, as we know from history, wanted the throne to himself. And then Meherwan Sodhi wanted the throne as well. And when he saw that Guru Har Gobind Sahib ji's liking is increasing, people are loving Guru Har Gobind Sahib ji, and their political power is increasing, he got really, really jealous. So what he wanted to do was he actually went to the Mughal Empire and sort of like slandered on Guru Har Gobind Sahib ji, but nobody really listened to him. So what he did was, which was very clever of him to do that, he went to Chandu and conspired against Guru Har Gobind Sahib ji with Chandu. So who is Chandu now? So we're just throwing names in there. Who is Chandu? Chandu is the one that he was involved in the Shahidi, in the martyrdom of Guru Arjan Dev Sahib ji. So the Chandu was the one that gave the proposal for his daughter for Guru Har Gobind Sahib ji, and the Sangat said, refuse it. He's a malicious guy. We don't want that. So then Guru Arjan Dev Sahib ji refused that proposal, and then he was full of anger, full of hatred. So imagine, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, you take, if you're a father of a daughter, you take a proposal for someone, to someone, to get your daughter married, and they deny it, they decline it. How does that feel? So imagine Chandu feeling that way as well. So what he did was, he knew some of the people within the Mughal Empire that can help him out and get Guru Har Gobind Sahib ji either killed or maybe put in a prison. Okay? And that one person was Qasam Beg Khan, who was the governor of Lahore. He was involved in the Shahidi of Guru Arjan Dev Sahib ji as well. And he reported against Guru Har Gobind Sahib ji. And as he told Jahangir about Guru Har Gobind Sahib ji, Nindya Karti, just like the Gyani ji said, Nindya Karti, they were slandering Guru Har Gobind Sahib ji. Basically, they were bigging up Guru Har Gobind Sahib ji and then, making Jahangir jealous of Guru Har Gobind Sahib ji. So then Jahangir, he was all, upset now. He's angry now. And Jahangir sent his deputy assistant, Wazir Khan, to Sri Amritsar Sahib to ask Guru Har Gobind Sahib ji to come to Delhi to meet him. And Guruji were really happy about this. Why? Because Guruji wanted to be face to face with the person that ordered the Shahidi of their father, and they wanted to teach him a lesson. Not in a bad way, in a good way. Oda vi udar karna chahte si. So if anything we know about our gurus, they are the form of Vaheguru themselves. Why? Because they have no enmity towards anyone. Guru Har Gobind Sahib ji had no enmity towards the guy who got their father killed. That because Vaheguru is nirvad, without any enemies, so is Guru Har Gobind Sahib ji, because they are the light of Vaheguru themselves. So what Guru Har Gobind Sahib ji did was they left the duties of Sachkhand Sri Harmandir Sahib to Baba Buddha ji, Bhai Gurdas ji and Baba Bidhi Chand ji and a few other Sikhs. They got permission from Mata Ganga ji to go to Delhi to meet Jahangir. And as they went through the villages, they ended up helping other people financially and spiritually as well. And they stayed at a Gurdwara Sahib called Majnu Ka Tilla Gurdwara Sahib. So this Gurdwara Sahib is in Delhi. So if anybody has ever been to Delhi, they would know that this Gurdwara Sahib is there, and it's really cool to see that as well, because there's a lot of history that took place at the Gurdwara Sahib. So Guru Nanak Dev ji came there, Guru Har Gobind Sahib ji were there, and then Baba Ram Rai ji, there's another part of history that talks about them, were there as well. So Majnu Ka Tilla is the place where Guru Har Gobind Sahib ji stayed when they went to Delhi. Okay, so Jahangir, he's like, okay, Guru Sahib came, I called Guru Sahib, and they came. Okay, let's see what they can do. Let's see if we can, try to have a discussion with them and see if they're truly who they say they are and what the Sangat says they are, that they're truly a saintly being. Let's see if that's the case. So what he did was he ended up sending religious scholars to have a discussion with Guru Har Gobind Sahib ji about like a very deep topic, which we'll talk about in a second. And hopefully everybody will understand this. I'm really trying. So the point of these religious scholars was that they wanted to have this charcha with Guru Har Gobind Sahib ji. Dekhan li kinne ka pani cha, kithe kya, if they're truly a saintly being or not, just to see that. So what they did was they came to Guru Har Gobind Sahib ji at Majnu Ka Tilla, and then Maharaj is like to the Sikhs, make deg, we're going to give deg to these peers, and then we'll have that conversation.
So remember, guys, Guru Har Gobind Sahib Ji is only 16 to 17 years old at this point. Okay? And they're having this conversation with the older, much older religious scholars that have a lot of knowledge. In their mind, they have a lot of knowledge. But they don't know that Guru Har Gobind Sahib Ji is the form of Vaheguru themselves. Okay? So they asked Guru Har Gobind Sahib Ji, is this world real or fake? We often come across this in Gurbani, in Slok Mahalla Nama, where Guru Tegh Bahadur Sahib Ji tell us that this world is very much temporary. This body is very much temporary. We're not going to be here in this world for a very long time because this world would perish one day. Okay? So keeping that in mind, is this world real or fake? And then the religious scholar said, it feels so real. I can't call it fake because all of the emotions I have, all of the feelings that we have, all of the actions that we perform. We live in this life. We eat, we sleep, we go to work, we go to school or university, and we're able to sense things with our hands, and that sensory information is passed into our brain, and then we're able to interpret it in our brain. So there's just a lot of things happening that makes it feel that it's so real. It cannot be fake. So then Guruji, they said that this world is like a dream. Okay, when we're sleeping, when we're dreaming, let's say we come across a snake. We get really scared and we start running. I know I do. When, let's say we come across something, let's say we pick up an iPhone or something in our dream and we're really happy, we're like, yay, we got a phone. Or let's say we have a loss in our dream. We lost a family member, we lost some money, then we get really sad. So emotions were there, feelings were there as well, and actions were there as well. But when we wake up from that dream, we realize it was just a dream. I was just getting worked up for no reason. So just like that, Maharaj is saying, this life is just a dream. It's like a dream, and it's fake if we don't realize who we truly are. And it's real if we know that we're here to connect with Vaheguru. So what does that mean? So it means that we're here to play a game of life. Okay, we're all here, game players. We're here to play a game. And the game is, we want to get out of the cycle of birth and death. 84 lakh June, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. Gurbani says, ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਹੁਰੀਆ ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਬਰੀਆ. Okay, we've been given this human form, ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਹੁਰੀਆ. Why? Gobind milan ki eh teri bariya. This is our time, this is our opportunity, this is our chance to meet Vaheguru. Forget about the past, forget about the mistakes that we've made. Right now, this second is the second that counts. Make it count. Remember Vaheguru. Okay? So the game of life is simple. If we remember Vaheguru, then we're able to connect with Vaheguru, then we're out of this cycle of life and death. The cycle of 8.4 million life forms. And this is the only form, this is the only human form that we can actually connect with God with. There's no other juni that allows us to do that. No other life form allows us to do that except for this human form. So everybody sitting here is very special. You're all very, very special because you've been given this opportunity to connect with God. Nobody else can. The animals outside cannot. This inanimate objects cannot, but we can. So that's what we're here to do. And the players in this game, so it's easy, let's say, Paramatma da na japo, remember Vaheguru, then we connect with God, and that's it, we're out of this cycle. It's easy, but it's not easy at the same time. Why? Because of those opposing forces that are against us. Okay? So those opposing forces are Maya and the 5 vices. So Maya is a lack of knowledge of who we are, and who we are is not our mind, is not our body, is not our achievements, it's not our traumas, it's not our emotions, not our feelings. We are the form of Vaheguru. We are Atma, Atma meaning soul, who is Paramatma, Paramatma meaning God. We're actually the form of God, and the light of God is within us. That's who we truly are, and that's what we're here to realize as well. So, we've got an example from whoever watched Matrix. The person that suggested is laughing a lot right now. So whoever watched Matrix here would know. Neo, apna pra, Neo, he was given 2 options. I really hope you guys watch Matrix. It's really good. Neo is the one that was given 2 options. Okay?
So let me just show you a second. So he was given a red pill and a blue pill. Okay? So the red pill, if you take the red pill, then you learn about the real truth and you go beyond the deceptions of this world and you realize what the world really is and what you're really here to do. And then the blue pill is you go back to your life, the reality as you know it, and you just go back to that. Let's say, going on social media, parties, drinking alcohol, dancing, whatever your reality is, that's what you go back to. Or you can take the red pill and get out of that deception and move into the actual reality, the ultimate truth, which is God. Okay? So what Neo did was he chose the red pill. And he woke up to the reality of the world. Okay, so he learned that whatever he was in, it was called the Matrix. We can call it Maya for our purpose. We call the Matrix the Maya, and it was preventing him from realizing the truth. Just like Maya is preventing us, the 5 vices are preventing us from realizing the truth, it was doing the same for Neo. But when he took that red pill, for us, the red pill is Gurbani, Seva, Simran, Saat Sangat, coming to the Sangat, coming to the sanctuary of Guru Granth Sahib Ji. For us, that's the red pill. When we do that, when we take the red pill, then we realize the truth of this world. That all of this is temporary. Relationships here are temporary. Everything here is temporary. Okay? And we learned this in Anand Sahib, in Guru Granth Sahib Ji, in Anand Sahib Bani, written by Guru Amar Das Ji. Maharaj are saying, "Eh kutam tujhe dekhda challa nahi tera nale." Even the family that you're putting so much pride in, even they're not going to go with you. Why are we so worried about our images? Why do we care so much about the way we look? This body is not even going to go with us. Okay? We might have a friend today, might be our best friend today, might not be our best friend tomorrow. Things are changing. Everything is changing. So what are we so worried about? Wake up. So that was the teaching that Guru Har Gobind Sahib Ji gave at the age of 16 or 17 years old. So imagine how amazing our Guru is. So after having that conversation, Jahangir asked Guru Har Gobind Sahib Ji to come to his court, and he made a small seat for Guru Har Gobind Sahib Ji, a small stool made of sandalwood. And obviously his throne was higher than Guru Har Gobind Sahib Ji's because he wanted it to be that way. And after speaking to Guru Har Gobind Sahib Ji, his heart just melted. He was thinking, I was listening to so many bad things about you, but now that I've actually come across you, I actually like you. You're amazing. He thought that. His heart actually melted. And Chandu was just dying of jealousy here. He was just dying of hatred. He's like, I've tried so many things to turn Jahangir against Guru Har Gobind Sahib Ji. Nothing is working. And at that time, Guru Har Gobind Sahib Ji, they even took Jahangir out for hunting, and they saved him, as shown in this picture here. They saved Jahangir from a lion by using their shield, their tal. They even saved him. So from that point on, Jahangir was like, you're my best friend. I like you. He actually started liking Guru Har Gobind Sahib Ji. So like we said, Chandu was very jealous. So now we're leading to what made Guru Har Gobind Sahib Ji go to the Gwalior fort, the prison of Gwalior. Okay? So Chandu was very jealous of Guru Har Gobind Sahib Ji and Jahangir's liking towards Guru Har Gobind Sahib Ji. And for whatever reason, Jahangir fell ill. He got sick. He had a fever for a prolonged period of time. And Chandu was just happy. Oh, da pangra pana shuru karta honne da. This is like the best thing ever. This is like my opportune moment. You can laugh, guys. It's okay to laugh. This is like the best thing ever that happened to me. Now I can really put Guru Har Gobind Sahib Ji down. Okay? So he paid a pandit off to tell Jahangir that Jahangir's got continuous period of trouble. And in Tawari Guru Khalsa it says Sad Sati. So meaning that he's got just continuous period of bad luck. Okay? And the only way he can get rid of this bad luck is if he sends a saintly being to Gwalior jail for about 41 days and prays for him. Jahangir was like, where can I find such a person? I don't know anyone.
And then Chandu just like scooped right in. He's like, I'll tell you who he can send to the Gwalior fort. He said, why don't you just send Guru Hargobind Sahib Ji? Why don't you ask them to go to the fort and pray for you? So the question arises, we often think, why did Guru Hargobind Sahib Ji go to the Gwalior fort? And why is it just 52 kings? I was curious about that. So I looked into it. So before we even get into that, Guru Hargobind Sahib Ji started off from Sri Amritsar Sahib. They made their way to Delhi, and then they went to the Gwalior fort, which is down here. And this is located in Madhya Pradesh in India. And this fort is about 7 kilometers long. Okay, so imagine 7 kilometers long. And it's on a hill. So this fort is very much secured. Right now, you can't see the water that used to be around the fort. There's a video on YouTube where it's about a guy who's touring the Gwalior fort, and you can see it online. It's on YouTube. And it shows exactly where, it's on a hill, and it shows exactly where Guru Hargobind Sahib Ji were. They were kept with the kings. It's really cool. You should check it out. It's huge. The fort is massive. So there's a Gurdwara Sahib, he mentioned in that video, there's a Gurdwara Sahib near that fort to commemorate the coming of Guru Hargobind Sahib Ji in that fort. So the question is, why Gwalior fort and why 52 kings? So let's talk about 52 kings first. So originally, according to Bhai Pal Singh Ji, who is a very renowned Kathavachik, they said, they learned from historical books as well, they said that there were actually 101 kings originally. There weren't 52 kings, there were 101 kings. What they would put people in for wasn't just like a normal crime. If you looted anything or if you murdered someone, you wouldn't go here. It wasn't that special for them. The only people that would go into this fort were the people that had political power and who the Mughal empire thought would turn against. So anyone with any political power that posed a threat to the Mughal Empire, only those people would go to this fort. And Guru Hargobind Sahib Ji was one of them because they thought their political power is increasing. We don't want them to, increase the power even more. We don't want the Sikhs to get more powerful. So let's put their leader, Guru Hargobind Sahib Ji, in jail. Okay? So another interesting thing that even I didn't know about this, and when we learned about this history, it was quite interesting, that in the fort, what they used to do in the prashade, in the rotiyan, they would put small amounts of poison for the prisoners, for these kings. And they were hoping that, they will just die in the fort, and that's it. So from 101, there were only 52 kings left when Guru Hargobind Sahib Ji reached that fort. So this is why there were only 52 kings, because the others were being killed with poison, and 52 are the only ones that survived. And the reason why it was Gwalior fort was because it was secluded, it's very high up, and the chances of you even running away was very less. So then we were curious about what the inside of the fort looks like. So it's very big. The structure is interesting as well. So what happened inside the Gwalior fort? So now Guru Hargobind Sahib Ji agreed to Jahangir, where he said, can you please go to this fort and pray for me? Guru Hargobind Sahib Ji said, I'll go to this fort, and they're inside this Gwalior prison now. So what happened inside? So Chandu, he didn't rest. He is very much like, he wanted Guru Hargobind Sahib Ji killed. So what he did was, he sent a chola, a bana. So what I'm wearing right now is called a chola. And you'll see some of the Singhs here wearing a chola as well. This is called a chola. And what he did was, he poisoned the chola, and he said to give it to Guru Hargobind Sahib Ji. Now, there was an officer in the fort called Hardas, and he knew what Chandu was doing. And he told Guru Hargobind Sahib Ji to look out for his tricks and not wear that chola, basically. Another thing Guru Hargobind Sahib Ji did was that they refused to eat the food in the fort because they knew that it's poisoned. They didn't want to eat it. Because they're Maharaj, Kalpurk themselves, they knew what was happening. So they didn't eat it. Instead, what they did was they sent their Sikhs to go out in nearby villages, earn an honest living, and buy ingredients for Kada Prasad that we have here at the Gurdwara Sahib
deg and then give that to the prisoners, to the kings. Mata Ganga ji, now imagine the mother, how they must feel. The only thing they knew was that Guru Har Gobind Sahib Ji is just going to Delhi to meet Jahangir. They didn't know that they're going to the Gwalior fort. So they got really worried. So they sent Baba Buddha Ji, Bhai Gurdas Ji, to check on Guru Sahib, to go to the Gwalior fort and check on them. And every single day, and when Guru Har Gobind Sahib Ji were in this fort, every single day, the Sikhs would actually go around the fort. They would do matha take on the walls because Guru Har Gobind Sahib Ji's in the fort. And they would do kirtan and they would make deg and give it to the Sangat every single day for however long Maharaj was there for. They would do this daily. And eventually Baba Buddha Sahib Ji, they reached Gwalior fort. They were able to meet Guru Har Gobind Sahib Ji. And they were given a letter by Guru Har Gobind Sahib Ji to tell Mata Ganga Ji, there's nothing to worry about. They'll be home soon. So these are the events that were taking place inside the fort. Now let's look into the life of the prisoners, the 52 kings that were there. They were happy. They were like, this is like the most happiest they've been in their lives because they got the sanctuary of Guru Har Gobind Sahib Ji. It's like being in a Gurdwara Sahib but in a prison. The prison didn't even feel like a prison anymore. It felt like, they're in Sachkhand, meaning that they're one with God. So Baba Bidhi Chand Ji, Bhai Prana Ji, Bhai Jetha Ji, like we said, they earned an honest living. They got ingredients for deg and they would give it to Maharaj. And then the Sangat inside, the kings, they would make it. And Guruji, what they did was they started a routine of Simran and Seva. Simran meaning remembrance of God and Seva meaning selfless service. So before Guruji even came, the kings had no strength left in them. They thought that they were just going to die. They had no hope at all whatsoever. But when Guru Har Gobind Sahib Ji came to the fort, their hope was revived. It's like they found a new life. They felt at peace because of the discussions, because of the Gurbani that was being said, because of the Kirtan that took place, because of the routine they had, the Simran that took place, the Seva that took place. They felt they were in Sachkhand. They felt that they were at peace. Their mind is at peace. How hard is it to be at peace or have our minds at peace? It's very hard because mind keeps on chattering. It's always talking about something, always thinking about something. It's very rare that our mind actually stops and doesn't think about anything. Try it one day. It's very hard. So those that do Simran, they would know that it's very hard to connect with God because our mind is always taking our focus away from God and putting it onto the world. That's what it does. So they started meditating and listening to Guruji and they felt at peace. And Guruji, what they did was they took away all the fear they had, that the kings had in their minds, and turned the prison into a sanctuary. That's why the 52 kings were very happy. On the other hand, it's been 40 days now, so Maharaj has been there for 41 days, and Jahangir still didn't ask Guruji to come out. So what ended up happening was Jahangir started getting really scary dreams. Truth be told, he was actually an alcoholic, and Kathavachiks, they say that he's done so many bad deeds that his bad deeds took the form of these lions and presented. These lions came in front of him in his dreams. So he tried all sorts of like tantra mantra, whatever he could do. He tried all sorts of things to make them go away, but nothing worked. So another is historical being, Sai Mia Mir. So again, this is important to understand. Not all Muslims are bad. We're just talking about the Mughal emperor who has done bad deeds. He just happened to be a Muslim. Not everybody is bad. Okay? So we're looking at Sai Mia Mir, who is an amazing Muslim. And he came into the court of Jahangir. He said that you have imprisoned a saintly being, Guru Har Gobind Sahib Ji, for no reason. There was absolutely no reason for you to do that. If you want these bad dreams to go away, then you have to release Guru Har Gobind Sahib Ji from that jail. And they said that you will not get better until you release them. So then, out of fear, Jahangir ordered Vizier Khan to release Guru Har Gobind Sahib Ji. So why is it called Bandi Shor Divas? Why Bandi Shor? Because Maharaj, Guru Har Gobind Sahib Ji, is the ultimate liberator. Ultimate liberator for the kings in the physical sense, but also mentally because they were so much at peace.
with the seva and the simran and the satsang they did. So that really liberated them mentally and physically. So daily, Gurbani liberates us as well. If we listen to Guru Granth Sahib Ji, if we read Gurbani, do our Nitnem, it liberates us as well daily, telling us who we truly are, what our purpose in life is, and how should we live our lives. So let's give examples, because this all seems a bit, up in the air at the moment. So Guru Granth Sahib Ji tell us, Uth Naam Jap. Very simple. Uth, get up. Naam, Jap. Remember the name of God, Vaheguru. Very simple. This is an instruction from Guru Granth Sahib Ji themselves. Another thing they say, Nindya kisi ki nahi pali. Slandering is putting filth of others in your mouth. You're taking on their negativity if you're slandering others. Don't do it. Slandering is not good for anyone, is what Guru Granth Sahib Ji is saying. So these are the instructions they're giving us, how to live our lives daily. Remember this when we come across situations where we might end up slandering someone, might end up gossiping about someone. And, these are the things that we need to be careful about. And another example from Guru Granth Sahib Ji is, Maharaj say, Par ka bura na rakho cheet. Don't have ill wishes for anyone in your heart. Have pure heart. Think well of others. Never think ill of anyone. Okay? So these are the things that Maharaj are liberating our minds from, for example. And so the kings, they got the news that Guru Hargobind Sahib Ji is going to leave the fort soon. So what they did was, now just imagine this moment now. They started crying. They held on to the feet of Guru Hargobind Sahib Ji. Imagine the emotions they were feeling. Guru Hargobind Sahib Ji, when they were there, they felt amazing. They felt, liberated. If Guru Hargobind Sahib Ji go away from the fort, they said to Maharaj, we will actually die if you leave us. Now imagine a world without Guru Granth Sahib Ji. I can't even imagine it. I can't even say it, let alone imagining it. Guru Granth Sahib Ji, Sangat Ji, is the only being. If you look at any other religion, none of the prophets, none of the messengers of God are around. Okay? Guru Granth Sahib Ji is the only one that is around. Guru Granth Sahib Ji is the only one that's still here. Okay? That's how important how important Guru Granth Sahib Ji is. They're very important and very valued. There's no other religion that we can see that teaches the way Guru Hargobind Sahib Ji and Guru Granth Sahib Ji teach us. Not to put any other religion down, but just saying that how important Guru Granth Sahib Ji is and how much we should value them in our lives. So Guruji were compassionate and they refused to leave until the kings were released themselves as well. And the news reached Jahangir, and Wazir Khan told the news to Jahangir. And out of fear again, he said, whoever can hold on to the robe of Guru Hargobind Sahib Ji can leave this fort. So Guru Hargobind Sahib Ji told their Sikhs to get a special chola made. So this is the chola that was made. And to put tassels on this chola so all the kings can hold on to it. So then the kings held on and Guru Hargobind Sahib Ji was able to leave the fort with the kings. So we're just coming near the end of this presentation. So just hold on for a few more minutes. In Gurbani, it says, Satgur Sikh ke bandhan kaata, that the true Sikh, the true Guru, cuts away the bondages of the Sikh, of his Sikh. So here is a photo of Kal Yug. So this Kal Yug is the Yug that we're in. And it puts a net, a trap out for us. And that trap, as you can see here, is Kam, Krodh, Lobh, Moh, Ahankar. So Kam meaning desires, Krodh meaning anger, Lobh meaning greed, Moh meaning attachment, and Ahankar meaning egotistical pride. So you can see here, these people have fallen into that trap. And Kal Yug has taken over them. So what is falling into that trap for us? Having angry moments, we just take it to the next level. Say things that we're not meant to say, or say things that are hurtful for other people. We have endless desires. Once we get a phone, we want earphones. Once we get earphones, we want another thing. We just want to get more and more things as our desires are never ending. These are endless desires.
There's just so many examples that we can take from Guru Granth Sahib Ji where they say, Trishna ahnas agli home rog vikar, that desires are increasing day and night, and the disease of ego has filled our minds with corruption. So this is from Guru Granth Sahib Ji telling us what anger, what desires do to us, and what home does to us, ego does to us, okay? And Maharaj go on to say, Bin sangat sadhana trapya, bin nava dukh santap. Without the sad sangat, we cannot feel satisfied in our life, and without nam, we will suffer in sorrow. So without coming into the sanctuary of Guru Granth Sahib Ji, we will never feel satisfied in life. We will keep on having these endless desires. We keep on wanting more. If we have a car, we want a better car. If we have a house, we want a bigger house. These things just keep on moving forward and keep on coming to us. They're just never ending. We just have endless desires. So the solution here, Maharaj is saying, for these desires is, come to the Satsangat, remember God. Another example is anger. So Maharaj is saying, Kam krodh tan vasahe chandal. So they're saying that endless desires and anger are the demons that reside within our body. And Maharaj go on to say also about krodh, about anger, Kam krodh mad vyapya phir joni pai. So this cannot be any clearer. They're saying that if we are engrossed in desires, in anger, then we wander around through reincarnations over and over again. So if we fall into this trap, everybody can see that, right? So if we fall into this trap of the 5 vices, what's going to happen to these people that are fallen here? They're going to keep on coming back into the cycle of birth and death over and over again. Who's to say they'll be a human in the next form? We don't know. Who's to say that they might become an animal? Who knows? But we know that we have this human body now, and we can make use of it now. We can remember God now. Okay? We don't know about the future. Whatever has passed is past. We don't know what's going to happen in the future. We just know about this present moment. Let's make use of it. So Maharaj are saying the solution to kam and krodh, desires and anger, they're saying, Har ka naam man vasaye, hum krodh nivar. Maharaj is saying, if you want to get rid of anger, if you want to get rid of your desires, meaning that desires that keep on going, it's good to have desire for seva, it's good to have desire for simran and sasangat, because these are the things that are connecting you to God. But if you have desires that are taking you away from God, then how to get rid of them? Maharaj is saying, when you take the name of God and it resides within our minds, then anger and ego go away. So think about anger and ego being 2 big diseases, and Nam, name of God, is the medicine. So whenever we get ill, we go to our GP, we get medicine, and then we try to resolve it, yeah? For us, Guru Granth Sahib Ji is the biggest doctor that we can have in our lives. So we have the disease of ego and anger and lobh, moh, ahankar. If we have these diseases, the only one that can resolve it is our ultimate doctor, which is Guru Granth Sahib Ji, by giving us the medicine of Naam. So this is a daily reminder. If Guru Granth Sahib Ji reminds us of this daily by Nitnem. So when we read Nitnem in the morning and the evening, Maharaj tell us how we can stay away from these vices and how can we wake up to the reality, the ultimate truth. How can we connect to God? So Kal Yug in the modern world is this phone. We're all chained to it. Nobody here, not even one person can deny this. Everybody in this room, in this darbar, is chained to their phones in one way or the other. Okay? So this is the biggest, Kal Yug, the guy with the horns here. This is this phone right here. That's Kal Yug, trapping us in anger, lust, desires, greed, and attachment and ego. Okay? So Maharaj say, Satgur Sikho Naam Tan De, that the true Guru gives their Sikh, so Guru Granth Sahib Ji, gave us the wealth of Naam. Gur ka Sikh vadpagi hai. This is very important. Not everybody in this world has a true Guru. Not everybody has access to Guru Granth Sahib Ji.
If you even go to India, it takes so long to even, get darshan of Maharaj at Sachkhand Sri Harmandir Sahib. It takes hours upon hours. Here we walk in willy-nilly, matha tek ke, candle jala ke, ho gaya apna kaam. It's not that easy in India. We make it really easy here. Not everybody has access to Guru Granth Sahib Ji. Not everybody does. Maharaj is very important. Not everybody has a true guru that can enlighten them, that can wake them up from the sleep of this dream and wake them up to reality. But we do. So we need to value Guru Granth Sahib Ji. We need to value their teachings, what they're telling us to do. And if they tell us, they've given us the wealth of Naam, then we need to use it. We need to start remembering God, not just need to start doing Simran, even if it's for a minute in our day or 2 minutes, whatever it is. Just start doing something so we, get the ball rolling. And Maharaj is saying that Sadgur Sikke Bandhan Katta. So here, if we listen to the teachings of Guru Granth Sahib Ji, then they will break our bondages away and then we can connect with God, with Vaheguru. So this is the second last slide. The reason why we say Diwali as well as Bandi Shor Divas, is because Guru Har Gobind Sahib Ji, when they left the fort of Gwalior, they went straight to Sri Harmandir Sahib, Sachkhand Sri Harmandir Sahib, and all the Sikhs from all around Punjab and India, they found out. And what they did was, as you can see, as you have also done downstairs, you lit candles. They lit these diva lamps around Sachkhand Sri Harmandir Sahib. So if you've seen videos from today, you'll see that as well, that there's lamps around. And they did that because they were just so happy that Guru Har Gobind Sahib Ji has finally come back to them after so long. But there's actually a deeper meaning to this as well, that these diva lamps are lit to recognize that Guruji is the light that can save us from the prison of darkness, our mind, all the negativity we store up, all the self-doubt that we store up, all of the lack of confidence, lack of self-esteem, fear and doubt that we have in our minds, that I cannot do this, I'm not enough. All of these things, they go away when we have the light of Guru Sahib in our lives. So we too can be saved if we just reach out to Maharaj and get their support. So that's what this Diwali is, it basically represents. So the question here is, what does Bandi Shor Divas and Diwali mean to you? So now that you've seen the presentation, now you have a bit more knowledge of what this day is about. What does this day mean to you? What does the history mean to you? Have you learned anything from this day? Are you walking out of this darbar with a bit more knowledge on Guru Har Gobind Sahib Ji and what actually happened at the fort? And lastly, what steps can we take to learn about the history of our Guru? There's so many things that we can do. We can get Gurbani Santhya, we can, learn Kirtan, we can do Langar Seva, we can try to understand what Gurbani is saying, we can do Seva, Simran, Sa Sangat, we can get about Amrit Vela. There's just so many steps that we can take. But the question is, what step are you going to take after leaving this Darbar Sahib? So Bandi Shor Divas literally means prisoner release day. So what steps are we going to take to free our mind from the shackles of this world? So the ultimate question is, are you going to take the red pill of Gurbani to wake yourself up from the deception of Kaljug and remember God? Or are you going to take the blue pill to go back to your daily routine and be the prisoner of Kaljug, be the prisoner of social media, and continue to live your life in pain and suffering? So which pill are you going to take? That's up to you. So that's your choice. You need to choose wisely. If you take the red pill, you'll be liberated. If you take the blue pill, fir ta baithe raho. You can continue with your life the way you are. But if you want to get enlightened, if you want to wake up to the reality of the ultimate truth, which is God, then take the red pill, meaning learn Gurbani, come to the Sangat, do Seva, do Simran, do Sa Sangat, connect with God. So Sangat Ji, this is the end of our presentation, and I apologize for a lot of things. There's a lot of disruptions, and I apologize for the mistakes that I've made while telling the history. So there will be a firework display. I hope the timing is still correct. Hopefully it'll be around 8:45 in the car park. If not, then Viji here will announce the change in time. So thank you very much for paying attention. We truly appreciate it, and thank you for being here as well. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh.
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਪ ਬੜੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਬੜੇ ਹੀ ਟਿਕ ਕੇ ਆਪਨੇ ਕਥਾ ਸੁਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਬੀਬੀ ਹੁਣ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਕਥਾ ਦੁਆਰਾ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੱਗੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸੁਣੀਏ, ਮੰਨੀਏ, ਮਨ ਰੱਖੀਏ ਭਾਵ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚਿੱਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ। ਜਿਹੜਾ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਹੋਵੇ ਉਨੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਕੀਰਤਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਨਾਲ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਣੀ। ਆਪਾਂ 8:30 ਵਜੇ ਪੂਰੇ 8:30 ਵਜੇ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦਾ ਆਪ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਕਹਿ ਹਟਿਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ ਕਰੋ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਓਵਰ ਟਾਈਮ ਚੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਪਲੀਜ਼ ਚਲੋ ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਪਲੀਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹੀ ਕਰਕੇ ਪਲੀਜ਼ ਵੀ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Yeah. ਵਿਸਰ ਨਾਹੀ ਦਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ, ਗੁਣ ਗਾਵਾ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨਾਨਕ ਚਾਓ ਇਹੋ। ਹਮ ਅਵਗੁਣ ਪਰੇ ਏਕ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਾੜ ਬਿਖੈ ਬਿਖ ਖਾਹੀ। ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਭਰਮ ਪੈ ਪੂਲੇ, ਸੁਤ ਦਾਰਾ ਸਿਉ ਪ੍ਰੀਤ ਲਗਾਈ। ਇਕ ਉਤਮ ਪੰਥ ਸੁਣਿਓ ਗੁਰ ਸੰਗਤ, ਤਹਿ ਮਿਲੰਤ ਜਮ ਤਰਾਸ ਮਿਟਾਈ। ਇਕ ਅਰਦਾਸ ਇਕ ਅਰਦਾਸ ਪਾਠ ਕੀਰਤ ਕੀ, ਗੁਰ ਰਾਮਦਾਸ ਰਾਖੋ ਸਰਨਾਈ। ਆਇਓ ਸਰਣ ਤੁਹਾਰੀ
सतगुर आयो शरण तुहारी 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 सतगुर मिलै सुख नाम हर सोबा मिलै सुख नाम हर सोबा चिंता लाहे हमारी चिंता लाहे हमारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर अवर न सूझै दूजी ठाहर अवर न सूझै दूजी ठाहर हार परियो तो द्वारी हार परियो तो द्वारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर लेखा छोड़ अलेखा छूटे लेखा छोड़ अलेखा छूटे हम निर्गुण ले हो बारी हम निर्गुण ले हो बारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर सदबख्शिंद सदा मेहरबाना सदबख्शिंद सदा मेहरबाना सबना दे अदारी सबना दे अदारी नानक दास संत पाछ परे ओ नानक दास संत पाछे परे ओ राख ले होए बारी राख ले हो बारी सतगुर आयो शरण
सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सत मेल सुख नाम हर सोबा मेल सुख नाम हर सोबा चिंता लाहे हमारी चिंता लाहे हमारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी सतगुर आयो शरण तुहारी। वंदना हर वंदना वंदना हर वंदना गुण गावो गोपाल राय गुण गावो गोपाल राय वंदना हर वंदना वंदना हर वंदना गुण गावो गोपाल राय गुण गावो गोपाल राय वड्डे पाग पेटे गुरदेवा कोट पराध मिटे हर सेवा वड्डे पाग पेटे गुरदेवा कोट पराध मिटे हर सेवा चरण कमल जाका मन रापै सोग अगन तिस जन ना ब्यापै चरण कमल जाका मन रापै सोग अगन तिस जन ना ब्यापै वंदना हर वंदना वंदना हर वंदना गुण गावो गोपाल राय गुण गावो गोपाल राय वंदना हर वंदना वंदना गुण गावो गोपाल राय गुण गावो गोपाल राय सागर तरया साधु संगे निरपो नाम जपो हर रंगे सागर तरया साधु संगे निरपो नाम जपो पर तन दोख किछ पाप न फेरे
ਜਮ ਜੰਦਾਰ ਨਾ ਆਵੇ ਨੇੜੇ, ਪਰ ਤਨ ਧੋਖ ਕਿਛ ਪਾਪ ਨ ਫੇਰੇ। ਜਮ ਜੰਦਾਰ ਨਾ ਆਵੇ ਨੇੜੇ, ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਅਗਨ ਪ੍ਰਭ ਆਪ ਬੁਝਾਈ। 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 ਨਾਨਕ ਉਧਰੈ ਪ੍ਰਭ ਸਰਣਾਈ। ਨਾਨਕ ਉਧਰੈ ਪ੍ਰਭ ਸਰਨਾਈ। ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ, ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ। ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ, ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ। ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਭੇਟੇ ਗੁਰਦੇਵਾ, ਕੋਟ ਪਰਾਧ ਮਿਟੇ ਹਰ ਸੇਵਾ। ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਭੇਟੇ ਗੁਰਦੇਵਾ, ਕੋਟ ਪਰਾਧ ਮਿਟੇ ਹਰ ਸੇਵਾ। ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ, ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ। ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ, ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ, ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ। ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ, ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ। ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ, ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ। ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ, ਬੰਦਨਾ ਹਰਿ ਬੰਦਨਾ। ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ, ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਗੋਪਾਲ ਰਾਏ। ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਹੁਣ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਸਮਾਪਤੀ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਤਾ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ, ਮਨ ਵਜਿਆ ਵਾਧਾਈਆ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰਿਆ, ਸਬਦ ਗਾਵਣ ਆਇਆ। ਸਭ ਤੋਤਾ ਗਾਵੋ ਹਰੀ ਕੇਰਾ, ਮਨ ਜਿਤ ਕਹਿ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲ। ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ, ਦੁਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਨਾ। ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ, ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ।
सबना गला समरथ सुआमी, सो क्यों मनो विसारे। कह नानक मन मेरे, सदा रहो हर नाल। साचे साहेबा क्या नहीं कर तेरा, करता तेरा सब किछ है, जिस दे सो पावे। सदा सिफत सलाह तेरी, नाम मन वसावे। कह नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरा, साचा नाम मेरा आधारो। साच नाम आधार मेरा, जिन भुखा सब गवाया। कर शांत सुख मन आए वसिया, जिन इच्छा सब पुजाइया। सदा कुर्बान किता गुरु बेटो, जिस दिया एह वडियाइया। कह नानक सुनो संतो, शब्द तरो प्यारो। साचा नाम मेरा आधारो, वाजे पंच शबद तित कर सपागै। कर सपागै शबद वाजे, कल्ला जित कर तारिया। पंच दूत तुद वासी कीते, काल कंटक मारिया। तुर कर्म पाया तुद जिन को, सह नाम हर कै लागे। कह नानक तै सुख हो, आदित कर अनहद बाजे। आनंद सुनो बड़ पागी हो, सगल मनोरथ पूरे। पार ब्रह्म प्रभ पाया, उतरे सगल विसूरे। दुख रोग संताप उतरे, सुनी सच्ची बानी। संत साजन पूरे गुर ते जानी, सुनते पुनित कहते पवित्र सतगुर रहा पर पूरे। बिनवंत नानक गुर चरण लागे, वाजे अनहद तुरे सलोक। पवन गुरु पानी पिता, माता तरत महात। दिवस रात दोए दाई दाया, खेल सगल जगत। चंगिया बुरिया वाचे धर्म दूर, कर्मी आपो अपनी कहने रख। जिन्नी नाम ते आया, जिन्नी नाम ते आया, जिन्नी नाम ते आया, जिन्नी नाम ते आया। गे मसकत काल, नानक ते मुख उजले। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। जो गज के बुलावे सो निहाल, सत श्री अकाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। तू ਜਾਣੇ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਏ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸਾ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦਨੋ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ ਜਿਸ ਡਿਠੈ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੀਐ ਕਰਨੋ ਨਿਦਿਆਵੈ ਧਾਏ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਏ। ਦਸੋਂ ਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਤਿਨਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ।
ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ, ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ, 40 ਮੁਕਤਿਆਂ, ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਛਕਿਆ, ਦੇਗ ਚਲਾਈ, ਤੇਗ ਵਾਹੀ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਠ ਕੀਤਾ, ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਵਾਏ, ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ, ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹੇ, ਆਰਿਆਂ ਨਾ ਚਰਾਏ ਗਏ, ਸਿੱਖੀ ਸਦਕੇਸਾਂ ਸੁਆਸਾਂ ਸੰਗ ਨਿਭਾਹਿਆ, ਤਿਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਭੁਚੰਗੀਆਂ ਸ਼ਹੀਦ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਪਿਰਥ ਮੈਂ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਚਿਤ ਆਵੈ ਚਿਤ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰੱਛਿਆ ਰਿਆਇਤ। ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ। ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਏ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਰਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ, ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲਣਾ ਜੀ। ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਅੰਤਰਜਾਮੀ। ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾਤਾਰ ਜੀਓ। ਸ਼੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ, ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ, ਨਿਆਸਰਿਆਂ ਦੇ ਆਸਰੇ ਸੱਚੇ ਪਿਤਾ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜੂਰ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਜੋਦੜੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਮੀਰੀ ਪੀਰੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦਿਹਾੜਾ ਗੁਰਪੁਰਬ ਮਨਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਪਿਛਲੇ ਪਹਿਰ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਸਜੇ ਨੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜੂਰ। ਸਜੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਕੀਰਤਨ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ, 6 ਪੌੜੀਆਂ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਜਾਪ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਪਾਸੋਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ, ਕੀਰਤਨ ਕਰਦਿਆਂ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਿਆਂ, ਸਮੁੱਚੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸੁਮਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਸੁਣੀ ਸੱਚਖੰਡ ਵਿਖੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ, ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਆਈ ਸੰਗਤ ਪੜ੍ਹਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦਿਆਂ 'ਤੇ ਵਸਾਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ, ਦਰੋਂ ਘਰੋਂ ਨਾਮਦਾਨ, ਸਿੱਖੀ ਸਿਦਕ ਭਰੋਸਾ, ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਆਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਦਰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ, ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟਾਵਾਂ ਦਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ, ਕਦਮ ਕਦਮ ਲੇਖੇ ਲਾਉਣੇ, ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਰਤਾਉਣੀ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸੇ ਪੰਥ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਏ ਹੋਏ ਪੂਰਨਿਆਂ 'ਤੇ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸੋਝੀ ਸਮਰੱਥਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਜੀ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ। ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਨੀ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀਵਾਨ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਆਪ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਕਿਰਤਾਰਥ ਕਰੋ। ਸਹੀ ਪਿਆਰੇ ਮੇਲਣੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਨਾਮ ਚਿੱਤੇ ਆਵੈ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੋਹਰਾ ਆਗਿਆ ਪਹੀ ਅਕਾਲ ਕੀ, ਤਬੀ ਚਲਾਇਓ ਸਭ ਸਿੱਖਨ ਕੋ ਹੁਕਮ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਮਾਨਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਦੀ ਮਾਨਿਓ, ਪ੍ਰਗਟ ਗੁਰਾਂ ਕੀ ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੋ ਮਿਲ ਬੋਚਾ ਹੈ। ਖੋਜਿਸ਼ ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ ਖਾਲਸਾ ਆਕੀ, ਖੁਆਰ ਹੋਏ ਸਭ ਮਿਲੈਂਗੇ ਬਚੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਜਹਾਜ ਹੈ ਚੜੇ, ਜੋ ਸ਼ਰਧਾ ਕਰ ਸੇਮ ਦੇ।
खंडा जाके हाथ में कलगी सो है, सो हमारी रक्षा करे गुरु, सो हमारी रक्षा करे गुरु कलगी। बोले सो निहाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਪੰਜ ਪਿਆਲੇ ਪੰਜ ਪੀਰ, ਛਟਮ ਪੀਰ ਬੈਠਾ ਗੁਰ ਭਾਰੀ। ਅਰਜਨ ਕਾਇਆ ਪਲਟ ਕੈ ਮੂਰਤ, ਹਰ ਗੋਬਿੰਦ ਸਵਾਰੀ। ਸੋ ਕਹੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ, ਅਹਨਿਸ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਈ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਿਐ ਗੁਰੂ ਕੈ, ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹੂ, ਸਿਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦੈ ਸ਼ਾਹੂ। ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆਂ ਸੋਹੀਐ, ਸਭਨਾ ਦਾ ਵੇਸਾਹੂ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਆਗੈ ਸੁਖ ਮੇਰੇ ਮੀਤਾ, ਪਾਛੇ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਭ ਕੀਤਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬਣਤ ਬਣਾਈ, ਫਿਰ ਡੋਲਤ ਕਤਹੂ ਨਾਹੀ। ਆਗੈ ਸੁਖ ਮੇਰੇ ਮੀਤਾ, ਪਾਛੇ ਆਨੰਦ ਪ੍ਰਭ ਕੀਤਾ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਬਣਤ ਬਣਾਈ, ਫਿਰ ਡੋਲਤ ਕਤਹੂ ਨਾਹੀ। ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬ ਸਿਉ ਮਨ ਮਾਨਿਆ, ਹਰ ਸਰਬ ਨਿਰੰਤਰ ਜਾਣਿਆ। ਰਹਾਉ ਸਭ ਜੀ ਤੇਰੇ ਦਇਆਲਾ, ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਕਰਹਿ ਪ੍ਰਤਪਾਲਾ। ਅਚਰਜ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ, ਨਿਤ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਧਿਆਈ। ਸਭ ਜੀ ਤੇਰੇ ਦਇਆਲਾ, ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਕਰਹਿ ਪ੍ਰਤਪਾਲਾ। ਅਚਰਜ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ, ਨਿਤ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਧਿਆਈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਆਪ ਤੰਤਾ ਦੇ ਯੋਗ ਵੱਡਿਆਂ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਜੋ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਮਨਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਬਖਸ਼ਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਸਾਡਾ ਵੀ ਮਨ ਗੁਰੂ ਵਾਲਾ ਬਣੇ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੇ। ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਥੱਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਫੋਨ ਗਵਾਚਿਆ, ਬਾਹਰ ਸ਼ਾਇਦ ਸੈਂਸਬਰੀ ਦੀ ਕਾਰ ਪਾਰਕ 'ਚ ਮਿਲਿਆ ਜਾਂ ਬਾਹਰਲੇ 'ਚ ਮਿਲਿਆ, ਥੱਲੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਦੱਸ ਕੇ, ਫੋਨ ਦੱਸ ਕੇ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਿਹਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਆਪਣਾ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨਾਂ ਜਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈਗੀ ਫੋਨ ਦੀ, ਦੱਸ ਕੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਆਓ ਹੁਣ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਸਰੂਪਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪਣੇ ਨਿਜ ਅਸਥਾਨ 'ਤੇ ਆਰਾਮ ਕਰਨਗੇ। ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਲੈ ਕੇ, ਬਖਸ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਜਾਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ ਜੀ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋਹਿਲਾ ਰਾਗ ਗੌੜੀ ਦੀਪ ਕੀ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਜੈ ਕਰ ਕੀਰਤ ਆਖੀਐ, ਕਰਤੇ ਕਾ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰੋ। ਤਿਤ ਕਰ ਗਾਵੋ ਸੋਹਿਲਾ, ਸਿਵਰਿਓ ਸਿਰਜਨਹਾਰੂ।
ਤੁਮ ਗਾਵਹੁ ਮੇਰੇ ਨਿਰਭਉ ਕਾ ਸੋਹਿਲਾ, ਹਉ ਵਾਰੀ ਜਿਤ ਸੋਹਿਲੈ, ਸਦਾ ਸੁਖ ਹੋਏ ਰਹਾਉ। ਨਿਤ ਨਿਤ ਜੀਅੜੇ ਸੰਭਾਲੀਆਂ, ਦੇਖੇਗਾ ਦੇਵਨਹਾਰ। ਤੇਰੇ ਦਾਨੈ ਕੀਮਤ ਨਾ ਪਵੈ, ਤਿਸ ਦਾਤੇ ਕਵਣ ਸੁਮਾਰ। ਸੰਬਤ ਸਾਹਾ ਲਿਖਿਆ, ਮਿਲ ਕਰ ਪਾਵਹੁ ਤੇਲ, ਦੇਹੋ ਸੱਜਣ ਅਸੀਸੜੀਆਂ, ਜਿਉ ਹੋਵੈ ਸਾਹਿਬ ਸਿਉ ਮੇਲ। ਘਰ ਘਰ ਇਹੋ ਪਹੁੰਚਾ, ਸੱਜੜੇ ਨਿਤ ਭੁਵਨ, ਸੱਦਣ ਹਾਰਾ ਸਿਮਰੀਐ, ਨਾਨਕ ਸੇ ਦੇਹ ਅਵਨ। ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਛੇ ਘਰ ਛੇ ਗੁਰ ਛੇ ਉਪਦੇਸ਼, ਗੁਰ ਗੁਰ ਏਕੋ ਵੇਸ ਅਨੇਕ। ਬਾਬਾ ਜੈ ਕਰ ਕਰਤੇ ਕੀਰਤ ਹੋਏ, ਸੋ ਕਰ ਰਾਖ ਵਡਾਈ ਤੋਏ ਰਹਾਉ। ਵਿਸਿਓ ਚਸਿਆ ਘੜੀਆਂ ਪਹਿਰਾ, ਥਿੱਤੀ ਵਾਰੀ ਮਾਹੂ ਹੋਆ। ਸੂਰਜ ਏਕੋ ਰਤ ਅਨੇਕ, ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੀਤੇ ਵੇਸ। ਰਾਗ ਧਨਾਸਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵ ਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਨੇ, ਤਾਰਕਾ ਮੰਡਲ ਜਨਕ ਮੋਤੀ। ਧੂਪ ਮਲਿਆਣ ਲੋ ਪਵਨ ਚਵਰੋ ਕਰੇ, ਸਗਲ ਬਨ ਰਾਏ ਫੂਲ ਅੰਤ ਜੋਤੀ। ਕੈਸੀ ਆਰਤੀ ਹੋਈ, ਭਵਖੰਡ ਨਾ ਤੇਰੀ ਆਰਤੀ। ਅਨਹਤਾ ਸ਼ਬਦ ਵਾ ਜੰਤ ਭੇਰੀ ਰਹਾਉ, ਸਹਿਸ ਤਵ ਨੈਨ ਹੈ ਤੋਹੇ ਕੋ। ਸਹਿਸ ਮੂਰਤ ਨਨਾ ਏਕ ਤੋਹੀ, ਸਹਿਜ ਪਦ ਬਿਮਲ ਨਨ ਏਕ ਪਦ ਗੰਧ ਬਿਨ। ਸਹਿਜ ਤਵ ਗੰਧ ਇਵ ਚਲਤ ਮੋਹੀ, ਸਭ ਮਹਿ ਜੋਤ ਜੋਤ ਹੈ ਸੋਈ। ਤਿਸ ਦਾ ਚਾਨਣ ਸਭ ਮਹਿ ਚਾਨਣ ਹੋਏ, ਗੁਰ ਸਾਖੀ ਜੋਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋ ਆਰਤੀ ਹੋਏ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਵਲ ਮਕਰੰਦ ਲੋਭਤ ਮਨੋ। ਅਨ ਦਿਨੋ ਮੋਹੇ ਆਹੀ ਪਿਆਸਾ, ਕਿਰਪਾ ਜਲ ਦੇਹ ਨਾਨਕ ਸਾਰੰਗ ਕੋ ਹੋਏ। ਜਾਂ ਤੇ ਤੇਰਾ ਨਾਏ ਵਾਸਾ। ਰਾਗ ਗੌੜੀ ਪੂਰਵੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਨਗਰ ਬਹੁ ਭਰਿਆ, ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਖੰਡਲ ਖੰਡਾਹੀ। ਪੂਰਬ ਲਿਖਤ ਲਿਖੇ ਗੁਰ ਪਾਇਆ, ਮਨ ਹਰ ਲਿਮ ਮੰਡਲ ਮੰਡਾਹੀ। ਕਰ ਸਾਧੂ ਅੰਜਲੀ ਪੁਨ ਵੱਡਾ ਹੀ, ਕਰ ਡੰਡੌਤ ਪੁਨ ਵੱਡਾ ਹੀ ਰਹਾਉ। ਸਾਖਤ ਹਰਾ ਸਾਧ ਨ ਜਾਣਿਆ, ਤਨ ਅੰਤਰ ਹਉ ਮੈਂ ਕੰਡਾਹੀ। ਜਿਉ ਜਿਉ ਚਲੈ ਚੁਬੈ ਦੁਖ ਪਾਵੈ, ਜਮ ਕਾਲ ਸਹੈ ਸਿਰ ਡੰਡਾਹੀ। ਹਰ ਜਨ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਮਾਣੇ, ਦੁਖ ਜਨਮ ਮਰਨ ਭਵ ਖੰਡਾਹੀ। ਅਬਨਾਸੀ ਪੁਰਖ ਪਾਇਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਬਹੁ ਸੋਭ ਖੰਡ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾਹੀ। ਹਮ ਗਰੀਬ ਮਸਕੀਨ ਪ੍ਰਭ ਤੇਰੇ, ਹਰ ਰਾਖ ਰਾਖ ਵੱਡਾ ਹੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਟੇਕ ਹੈ, ਹਰ ਨਾਮੇ ਹੀ ਸੁਖ ਮੰਡਾਹੀ। ਰਾਗ ਗੌੜੀ ਪੂਰਵੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਕਰੋ ਬਿਨੰਤੀ ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਮੀਤਾ, ਸੰਤ ਟਹਿਲ ਕੀ ਬੇਲਾ। ਈਹਾਂ ਖਾੜ ਚਲੋ ਹਰ ਲਾਹਾ, ਆਗੈ ਬਸਨ ਸੁਹੀਲਾ। ਔਦ ਘਟੈ ਦਿਨ ਸੋ ਰਹਿਣਾਰੇ, ਮਨ ਗੁਰ ਮਿਲ ਕਾਜ ਸੁਵਾਰੇ ਰਹਾਉ। ਇਉ ਸੰਸਾਰ ਵਿਕਾਰ ਸੰਸੇ ਮੈਂ, ਕਰਿਓ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ। ਜਿਸੈ ਜਗਾਏ ਪਿਆਵੈ ਇਹੋ ਰਸ, ਆਕਥ ਕਥਾ ਤਿਨ ਜਾਨੀ। ਜਾਂ ਕੋ ਆਏ ਸੋਈ ਬਿਹਾਜੋ, ਹਰ ਗੁਰ ਤੇ ਮਨ ਹੈ ਬਸੇਰਾ। ਨਿਜ ਕਰ ਮਹਿਲ ਪਾਓ ਸੁਖ ਸਹਿਜੇ, ਬਹੁਰ ਨਾ ਹੋਏ ਗੋਫੇਰਾ। ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਪੁਰਖ ਵਿਧਾਤੇ, ਸ਼ਰਧਾ ਮਨ ਕੀ ਪੂਰੇ। ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਇਹ ਸੁਖ ਮੰਗੈ, ਮੋਕੋ ਕਰ ਸੰਤਨ ਕੀ ਧੂਰੇ। ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਪੁਰਖ ਵਿਧਾਤੇ, ਸ਼ਰਧਾ ਮਨ ਕੀ ਪੂਰੇ। ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਇਹ ਸੁਖ ਮੰਗੈ, ਮੋਕੋ ਕਰ ਸੰਤਨ ਕੀ ਧੂਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ। ਤੁਧ ਆਗੇ ਅਰਦਾਸ ਹਮਾਰੀ, ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਸਭ ਤੇਰੀ ਵਡਿਆਈ, ਕੋਈ ਨਾ ਨ ਜਾਣੈ ਮੇਰਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲਾਂ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅਰਦਾਸ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਸਹਾਈ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਵਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰੰਗ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸ ਹੋਈ ਸਹਾਈ। ਅਰਜਨ ਹਰ ਗੋਬਿੰਦਨੋ ਸਿਮਰੋ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ, ਜਿਸ ਡਿਠੈ ਸੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰੀਐ, ਘਰ ਨੌਨਿਧ ਆਵੈ ਧਾਏ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਦਸੋਂ ਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੇ ਸਰੂਪ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ, ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ, 40 ਮੁਕਤਿਆਂ, ਹੱਟੀਆਂ ਚੱਕੀਆਂ ਤੱਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਵੰਡ ਕੇ ਛਕਿਆ, ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇ ਅਗਵਾਈ ਦੇਖ ਕੇ ਅੰਡਿਠ ਕੀਤਾ, ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਕਰਕੇ ਬੋਲਣਾ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਗੁਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਨਜ਼ਰੀ ਨਜ਼ਰ ਨਿਹਾਲ ਕੀਤਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸਰੂਪਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਸੁਖਾਸਨ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਸੋਹਿਲਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦਿਆਂ ਸਮੁੱਚੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਕਰਨੀ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸਮਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਭਾਵ ਆਈ ਸੰਗਤ ਪੜ੍ਹਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦਿਆਂ ਤੇ ਵਸਾਉਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਕਰਨੀ, ਦਰੋਂ ਪਰੋਂ ਨਾਮਦਾਨ ਸਿੱਖੀ ਸਿਰਫ ਭਰੋਸਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ, ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਕਮਲਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹੁਕਮ ਅੰਦਰ 4 ਪਹਿਰ ਦਿਨ ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਬਤੀਤ ਕੀਤਾ। ਭਾਣੇ ਅੰਦਰ ਆਈ ਰਾਤਰੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਬਤੀਤ ਕਰਾਉਣੀ ਜੀ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਸੁਖ ਆਸਣ ਤਿਆਰ ਹਨ। ਆਪ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਅਸਥਾਨ ਤੇ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋ ਕਰਕੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜੀ। ਚਾਲੇ ਪਾਉਣ ਦੀ ਆਗਿਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਸੁਖ ਹੋਵੇ ਨਾਮ ਚਿਤਿਆ ਹੋਵੇ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਜਿੱਥੇ ਜਾਏ ਬਾਹੇ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਜਿੱਥੇ ਜਾਏ ਬਾਹੇ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਤੋ ਥਾਨ ਸੋ